La'u Samoa, la'u Samoa, fa'amuamua le Atua, o ia o lo'u fa'avae. A o'o mai ni puapuaga, fa'amalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe la'u Samoa, la'u Samoa. O faigata iā oe ona tausaili se tupe mo maliu, faaipoipoga, aoga a le fanau, taavale, po o se fale fou. Isa! Yahoo! Maua lona kama! Ua vili mea nei lea ua maua! Kope kope manuele ka pogia, kope le lope maua nei! Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Oi lei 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 lei! Ah, sa tatou le faigaluega! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Tatou tatalo. Le Atua alofa e, o oe lava o le Atua o le alofa tunoa ma le alofa mutimutivale lava la Afio. Fiafia foi ae o matou loto ma o matou agaga i lenei taeao, ina ua e manavaina mai le ea fou, o le ola fou, o le malosi fou mo i matou i lenei taeao fou i a matou galuega faatino le Alii. O le agaga lea o le loto faafetai lo matou Atua i lou alofa e te le o tuulafoaiina lenei Palemene ma lou atunuu, lea ua matou maua fiafia ai lenei aso fou e faatino ai a matou feau ma a matou galuega. Mavae atu foi le aso ananafi i le faatinoina o matou feau, faafetai ma viia oe Tamai i lou fesoasoani mai lo matou Atua. Faafetai foi ua manuia si o matou atunuu. E ui lava ua matou faalogoina nisi o matou uso i atunuu tuaoi ua aafia i galuega faalenatura, o galuega mamana a ou aao. A o le matou faafetai le Atua i lou alofa ia Samoa, ua e talia foi a matou anapopogi ma matou faanonogamanu na amatalia ai feau o lenei tausaga. Le Atua o lea ua e tali faaliali, o lea ua le o aafia Samoa ma si o matou atunuu atoa le Atua. Faafetai tele Tamai, aua ua matou talitonu, e leai lava se mea matou te mafaia pe ana aafia si o matou atunuu. A o lou alofa lea ma lou agalelei ia Samoa, lea lava ua taunuu manuia ma ua manuia seia oo mai i lenei itula lo matou Tama. Matou tatalo le Alii e, ia afio maia, tuuina mai lou Agaga Paia e taitoaluaina au auauna tofia a le atunuu, taitai o le atunuu, ina ia faapena ona matou faia le matou galuega i lau amiotonu. Ia matou faia mea uma mo lou silafia ma ia matou fesili atu ia te oe, ia toto maia au faamanuiaga ina ia faapena ona matou maua le galulue faatasi aua lava le manuia o si o matou atunuu. E i ai nai nisi itumalo ua matou maua ua i ai foi nisi o fuafuaga aua le agai i luma e pei ona faataatia e le faigamalo ua e filifilia aua lava le manuia o ou tagata uma le Atua. O le matou tatalo le Alii e, se i e silasila alofa maia, aua o lou lava lea finagalo le Atua ia tutusa tagata uma. O le agaga foi lena o lau faigamalo ina ia faapena ona tutusa ma manuia uma ou tagata, aua lava ne i tele nisi ae faaletonu nisi. Le Atua, o le matou tatalo, se i e fesoasoani ane, fesoasoani ifo ma fesoasoani atu ina ia tutu faatasi nei itumalo i le pulega mamalu a alii ma faipule ma le faigamalo, ina ia faapena ona manuia ou tagata uma le Atua lo matou Tama e. E i ai foi nisi o manatu ua taugata le soifuaga, le Atua, na o lau Afio lava matou te maua ai le fesoasoani. E le i fausia foi Roma i se aso e tasi, o lea faatoa 17 masina o lau faigamalo filifilia, fesoasoani mai ma fesoasoani atu, maua le latou tofa faale-Atua ia faapena ona maua ai ni auala, aua lava le manuia auiluma o si o matou atunuu. Tatalo faapitoa le Atua, le Palemia ma nisi o uso a Minisita, aemaise foi o se tasi o tama matua o le Maota ia Sala Pinati, ua aafia i latou i mai o le tino le Atua. O le matou tatalo faapitoa le Atua, silasila alofa atu i ai. O oe lava o le Alii o le malosi, o le ola, o le faafouina, o le matou tatalo le Atua, silasila alofa atu ia i latou. Toe faafoisia lo latou malosi, o le a se taimi ma se aso matou feiloai, faatino le matou feau ma le matou galuega, ae viia lau afio lo matou Tama. Faamanuia le tapuaiga a lou atunuu, faamagalo lau Palemene, o a foi ni le atoatoa i lau silafaga paia, ae alofa Tama ia sausauna i le toto o le Tamai Mamoe le pona, ia faapena ona maua ai le faamagaloga mo i matou uma le Atua lo matou Tama. Faamanuia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, aua lo latou tiute lo matou Tama. O le matou tatalo lea e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua faamua le tatou faafetai i le Atua i lenei taeao, ona o Lana tausiga alofa i lo outou soifua ma so matou ola. O lea ua tatou fesilafai ua le o le ū manava ma le fusialo, a o Lona matagofie ma vavega ua Ia faia mo le tatou Palemene aemaise o si o tatou atunuu. Ua faafofoga ma faalogologo le tatou Maota i le taeao nei i mala faalenatura ua aafia ai nisi o nai atunuu tuaoi o le tatou itulagi nei. A o le agaga faafetai i lo tatou Atua, ua Ia faataumamao ia puapuaga ma si o tatou atunuu. Viia le Alii i mea silisili ua Ia faia mo i tatou. Ou te faatalofa atu ai i lenei taeao fou i le paia o le tatou Maota, o sa foi e le avea, le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago, lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma o le Palemene, taeao manuia i lo outou lagi e mama ma le soifua matagofie. Ua tatou le mafuta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o mafuaaga e le toe tau faailoaina, aemaise foi o nisi o sui usufono ona o gasegase ma tuatuagia le maalofia, ia manatua ane i a outou tatalo. Se aso tatou toe fesilafai, a o le viiga e foi ma tumau atu i le Atua. E faatalofa atu foi i le faafofoga tapuai mai a le atunuu, malo afua ailao ua maua, faamalo le soifua manuia. Le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le faamalolosi mai i lenei taeao. Le faaauauina o le tatou galuega i lenei aso, na o se tautaulemau a le Nofoa e tua atu le Fofoga Fetalai i le tofa ma utaga a le tatou Maota. Tatou galulue faatasi ma felagolagomai e mama ai le avega ma maua ai figota o tatou faiva, a o se ai mo le tapuaiga a Samoa. Ia sagai ane ai o le tai le usugafono a le Palemene i lenei taeao, manuia le tapuai mai a le atunuu i Samoa nei ma so o se tafa o le lalolagi. 1. P.P.2022/2023 Nu.1. P.P.2022/2023 Nu.140, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le P.P.2022/2023 Nu.102, Teuteuga ua fautuaina i Tulafono Tumau 2022 e tusa o le Lafo na faamaonia e le Fono Aoao Faitulafono i le aso 20 Tesema 2022. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2022/2023, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua i lona aso 3 lenei. Tolopo felafolafoaiga i le aso Fono ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Aana Alofi Nu.1. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Siumu. Ia, o le avanoa lenei i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ma ou te fia faapipii foi i le faapolo ma le faasagi ua e siitia i lenei taeao aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi, aua se manuia o Samoa ma ona tagata aemaise foi o lenei Palemene mamalu. Ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao fou, taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o lo tatou Alii Faaola. Ia, o lenei taeao ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise foi o le afifio o Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta. E faatalofa atu foi i le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i le Sui Taitai ma sui usufono uma o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a so o se tagata Samoa o lo o soifua ma papaaao i totonu o Samoa ma fafo atu foi o Samoa. Ou te faapai atu foi i le paia o Samoa i ou sa le avea ma ou papa tuloto. E leai lava se vave na te mafai ona toe autalaina lou fue lavelave, aua o ou paia ua uma ona tumatamaga. Ia, le tapuaiga i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faletua. Ia, afio foi lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu i alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga, ae tainane foi le afio o lau Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ou te faatalofa atu foi i le tapuaiga faifaipea a le mamalu o le Aiga Sa Levi, o feoi o le talalelei o so o se fatafaitaulaga i totonu o si o tatou atunuu, o lo o semaina se manuia mai le Atua aua Samoa ma lona Malo Tutoatasi. Ia o le paia lava lea i Tama ma Aiga, o Tama foi ma o latou Aiga, o le faautautaga foi i le aufueta ma le aufueloloa o Samoa, le usoga a Tumua ma Pule, o Faleupolu o Tofiga ma Tulatoa Aiga ma le lavaloa o Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Ou te faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti uma a le Malo o lo o tatou auai i lenei taeao, aua foi le lagolagosua mai i galuega a le Palemene. Ia, e faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi ma le mamalu o le Ofisa o le Ofisa o le Fono Aoao i ona tulaga ma ona vaega eseese. Ia, malo le soifua malo le lagi e mama. Ia, ua silasila mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua malilie sui usufono ia e toalua o le matou vaega ou te tamua. O lona uiga o au lea ua taitai. Ia, lau Afioga, e fia pai atu lava i si ou itumalo, le mamalu na o latou filifilia, lagolagoina ma tofia mai lou tagata faatauvaa ou te molimoli maia ma faaleo so latou finagalo i le Maota lenei o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le Maota o lo o fatufatu ai ma lipoi ai upu o Faigamalo. Ia, o le paia lava lea ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, lau Fetalaiga Tuuu ma le tou Aiga o Sa Tuuu, le Falelua o Tulafale, le Fofoga o le Alataua, Utaileuo ma le mamalu o le Faletolu. Ae a le tapuaiga mau a le aufaigaluega totofi o feoi o le talalelei o lo o faafalelemalu i totonu o le tatou itumalo, o lo o talosia se manuia mo le tatou itumalo. Faafetai mo talosaga, malo tatalo. Ia o paia faataotooto na o si ou itumalo, ae tapuai maia ma le manuia se i ou taumafai ane aua se tatou sao i le Tala Faaopoopo o le Tupe e pei ona lauliliuina nei e le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou tulai atu ma lou faaaloalo e momoli lau faafetai i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe. Malo le tau, malo le finau. Faafetai e te le o amanaia le pola e motu i tua aemaise o faitioga e le faavaea. O lenei e le i atoa se 2 tausaga o lau Nofoaiga, a o lea ua matauina foi le lelei o lau faasoa. O lea foi ua e saunoa manino o lo o lava seleni e faatino ai galuega a le Malo, aemaise foi o le faatupeina o tatou tai miliona e pei ona tapisa ai nei. Ia, alo ane i ou faiva manaia. Ua lagona foi e lenei usugafono le lototele i fuafuaga mo le tuuina mai o seleni mo le faatinoina o poloketi a itumalo taitasi. Faafetai faamalo. Ma ou te fiafia e faasilasila atu ua talia ma le fiafia e lenei itumalo le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe 2022/2023 e pei ona opea nei i le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tele lava ni mea sa fia talanoa i ai, ae ua maea ona saunoa i ai nisi o sui usufono, ua manino foi tali na tuuina mai i Afioga i Minisita. O le a le toe tele lava nisi manatu, ae i ai lava si vaega sia lau Afioga ou te fia talanoa i ai. O le vaega lea i tatou avanoa faasikolasipi. Ou te talitonu lau Afioga, e fitoitonu i le Afioga i le Tamaitai Palemia lenei vaega, ae ua ou maua pea le tele o faitioga a nisi o matua i lea tausaga ma lea tausaga. O faitioga o lo o faapea mai nisi o matua, o a latou fanau na ausia maka e talafeagai ma se avanoa faasikolasipi, ae peitai e leai. O nisi o tamaiti e talitonu i latou e le ausia maka e maua ai se avanoa, ae o lo o maua a latou sikolasipi. O se tuualalo i lau Afioga i le Palemia e tauala atu i lau Afioga i le Sui Palemia, se i silasila totoa ane lava pe moni nei faitioga, ae po o amiotonu foi le faatinoga o i latou o lo o nafa ma nei vaega. Se i silasila totoa ane i ai po o ai o latou faia nei aga le talafeagai i le mamalu o le atunuu, aemaise o fanau ia e le o maua avanoa e tatau ona o ai. Se i toe silasila ane lau Afioga i faiga faavae i le tulaga lea o le agavaa o fanau ia e tailua sitiseni, sitiseni Niu Sila Samoa, sitiseni Ausetalia Samoa, o le dual citizenship. Sa i ai le manatu o nei avanoa faasikolasipi, e tatau lava ona agavaa i ai na o nai fanau ia e umia sitiseni Samoa. Ua ou maua i sailiiliga, o le tamaitiiti e i ai lona sitiseni Niu Sila, afai e aoga i Niu Sila, pe na o le 700 Niu Sila le pepa. Ae afai la e fai ana pepa e 4 i le semester, o lona uiga e na o le $2,800 e totogi i le semester a tamaiti ia e maua sitiseni. A o nai fanau ia mai Samoa e avatu e matua e faaaooga i Niu Sila, e 4,000 Niu Sila i le pepa. Afai la e fa foi ana pepa i le semester, o lona uiga e 16,000 e totogi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fai lava si eseesega ma le tele o tulaga e pei ona tulai mai. A o avanoa nei e tuuina mai e Niu Sila ma Ausetalia e avatu ai nai a tatou fanau. O le mafuaaga lea o lo o taumafai ai foi tatou e adopt o tatou aiga i fafo, avanoa ia ina ia maua ai avanoa faigofie, aemaise lava o aoga, ia maua ai aoga lelei, aemaise foi o mea o tulaga o le soifua maloloina. Ia, o lena e tele lava le faamama-avega ia i latou e i ai sitiseni Niu Sila, Ausetalia, ae mafatu le avega ia i latou e na o le sitiseni Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tauala atu i le Afioga i le Sui Palemia, se i e silasila totoa ane i lea vaega aemaise o ni faiga faavae ia faataoto i se tulaga tonu ma le talafeagai. Ou te faafetai foi i le Faigamalo, faafetai ina ua toe faatulaga tonu mai tatou Komisi e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo. Sa i ai lava le popolega o le a faapea pea atu ai lava ma leai se PSC. O le faafetai lea, o lea ua toe faatulai mai le Komisi i lona tulaga e tatau ma sa tatau ona tumau ai. Ia faafetai foi i le Komisi i la latou galuega fita, faafetai o lea ua vavave mai tofiga ma filifiliga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ae ou te le malamalama pe aisea na faatuai mai ai nei tofiga. Ou te lagolagoina foi le review e pei ona fuafuaina, ona e le faigofie le tau faatulagaina o auaunaga eseese i totonu o Matagaluega taitasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, pau na o nai mataupu ou te fia talanoa ai, ona ou oo mai lea i manaoga o si ou itumalo. E le o ni mea fou, o mea sa ou taua i lau lauga faataupou. O le auala galue o le matou nuu i Saaga ma le auala e agai i tai i le aai. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo, ua ta fia faalogo atu lava i sou finagalo, po o afea ae po o le fea foi o galuega o le a faamuamua mai. Ia, ae toe faamanatu atu foi le tatou auala lea e amata atu i Tanugamanono e tau lava i Siumu, ua tele lava le faaletonu, ae talitonu po o afea le taimi e uma ai galuega foi ia o tender. Ia ae lelei foi ae vave faailoa mai po o afea, aua o lenei vaitau o timuga ua tele ai lava le afaina o le tele o auala. Ia ma lou faaaloalo. Ia avea ia lenei avanoa ou te momoli atu ai le faamalo ma le faafetai a lenei itumalo aemaise o le matou nuu i Saaga, e tusa ai foi ma le afio atu o lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai ma sui o le Malo i le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o si o tatou atunuu. Faafetai tele, faamalo i lau Afioga ua maualuga ma matagofie ai lea aso i lou afio atu. Faafetai. Ia o lea ou te le o vaai atu o nofoia le nofoa o le Afioga i le sui usufono mai Anoamaa 1. E pei ona saunoa lau Afioga i le aso ananafi, o se tasi lenei o sui usufono e lava le tofamamao ma le faautautaga poto e tausia ai aiga, nuu, itumalo aemaise o Ekalesia. Ia faafetai Lufilufi pe a e faafogafoga mai, o lea ua e maua tonu mai le mea lea matou te i ai, ua aiulu tuanai taisi, ua galo le tele o tausaga sa mafuta ma galulue faatasi ai. Sa i ai le manatu e alu alu suaga o le vaatele faapea mai, tuu ia nai o matou uso e o ma le manuia. Ae leai, ua na o le faatauemu mai i le matou taumafai atu e finauina lau aiatatau, o la'u aiatatau, aiatatau uma a sui usufono o le Palemene lenei, aemaise o le tau faasaoina Ou te fesoasoani atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, talu ai ona o tulaga ia o la ua i le Faamasinoga, e fautua atu foi i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua maea tapena ia mea uma ma tulaga uma, a o lea ua maua lou finagalo. Ona o tatou Tulafono Tumau lava, a oo loa tatou mataupu i le Faamasinoga e le mafai ona tatou toe pai i ai. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa faamolemole. Lau Afioga na ona ou taumafai atu lava i vaega ia leaga o lea sa tulai mai le sui usufono ananafi ma faifai mai i le matou vaega. O nai vaega ia ou te fia pai i ai, ae ou te le toe oo la i vaega ia pei ona… E i ai foi le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, taeao fou lenei ma le aso fou lenei, tatou maua pea le filemu o le Atua aua le tatou fefaasoaai ina ia faapena ona sao ma uli le tatou galuega i lenei aso. O le fautuaga a le Nofoa. Ma le agaga faaaloalo. Se i tulai mai le sui usufono o se mataupu e faafilemu ai le Maota po o se mataupu e... Ioe, o le 82 lava lea ta te talanoa atu ai i Tulafono Tumau. Ou te le o manao e tau mai fua le numera o le Tulafono Tumau. O lau fesili pe o se mea e filemu ai le Maota po o se mea e... E filemu ai lau Afioga. Ia saunoa mai. E faatalofa atu i le paia o lenei Fonousu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o lena itu i le paia i le Kapeneta ma Minisita Lagolago faapea foi sui usufono mamalu o le… O le saunoaga a le sui usufono i lenei taeao, e pei o le agaga lena o lea e tulai atu ai, e pei ua faatuatuanai latou. E pei o le popolega lena, lea foi fai mai ua aiulu tuanai taisi. E le o se finagalo o le Vaega Faaupufai lenei po o se sui usufono, o le latou lava loto faitalia lea na faamavae lava latou e o e fai le latou faamoemoe lea. E pei o le agaga lena e tau avatu ai le agaga, leaga o lea e pei o le a tuuaiina nisi, pe tuuaiina foi i ina i le Fofoga Fetalai po o lenei itu po o matou. Leai. O lana ia lava saolotoga na fai ai lana filifiliga. E pei o le agaga lena leaga o lea e pei o le a tuuaiina nisi aemaise o le nofoa lena, ae leai o le latou lava faaiuga na faamavae ai. Ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Masalo po o e maua mai le agaga o le Nofoa lea na taumafai atu ai. A silasila mamao ma tuutuumamao le tofa, ia lea ua tatau ona maua mai le agaga o le Nofoa, o lea ua uma ona tuuina atu ia mataupu. Ua i ai foi le fautuaga a le Nofoa, ia tatou aloalosa mai ia vaega o lea ua uma ona faatino ia mea. Le sui usufono mamalu mai Siumu, ia o lea ua e maua mai le agaga o le Nofoa, ia aua tatou te toe tepa i tua, o lea ua tatou agaigai i luma mo le lumanai ma tatou tatalo pea i le Atua mo lana fesoasoani e maua ai le filemu ma le toamalie. O le fautuaga lea a le Nofoa ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O au ou te ava tele i lau Afioga aemaise foi o le mamalu o le Nofoa o le Palemene. E le faigofie foi lou taumafai e faatonutonu le tatou galuega, ma e tatau foi ia i matou o e matutua ona fai ma faataitaiga. Ae pei lava ona ou taumafai atu lau Afioga leaga o lea na faifai mai ma aumai upu matou te o e toe fai le matou palota. E lagona lava le faanoanoa ia, e le o se mea lea e tau sua i ai. Ua matou iloa foi lau Afioga le matou o i le faamasinoga. Ae le la pea se aso, e i ai foi aso e timu ai. E le o se faaiuga faigofie foi lau Afioga ua matou faia, ae sa laualuga i lou tagata lou manatu i lou itumalo. Ou te le fia magoto faatasi atu i se vaa ua mamaioa mamaitaloa. Tu i luga ma ou saili le amiotonu ma ia mafai ona ou faaleoina se finagalo o lou itumalo Lau Afioga i le Fofoga e Fetalai, aunoa ma le aiaina e se pe maua tagata lava se avanoa. po o se Vaega Faaupufai. Ou te le iloa po o le a le mea lea e te taumafai mai ai le sui usufono lea. O saunoaga lava nei o lea e fai mai se vaa e goto atu, E le o ae leaga o lea matou te i ai E i totonu o le le Vaega o oe foi o Faaupufai se Taitai o le Itu Agai o lea e nofo mai le Sui Taitai. O le sui lava o le Vaega lenei lau Afioga. Onosai mai, onosai mai, onosai mai. Ua tatau foi ona sopo le tatou taeao ma felafolafoaiga. Ou te le iloa po o le a se mea e mamafa e ala ai ona e tulai mai. O lea se i faaauau pea le saunoaga o la e lava ua faafofoga mai le sui usufono o Siumu, o lea ou te pa'ipa'i malie atu i ai ina ia… Ia ae alofa foi le sui usufono o Siumu, o lea ua tatou i le taeao lenei, ia tatou maua pea le toamalie. O lea ua maua mea uma, o lena foi ua tatala atu le avanoa i a outou afioga aua le faamasinoga e ave uma i ai mea na e te tausaunoa mai ai, ae ia maua le toamalie o le Maota, maua le filemu. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai. O lea ou te tulai atu, o lea lava sa nofonofo ma faalogologo pea i le saunoaga matagofie a le sui usufono, sa musu lava e faalavelave se i tau matau po o fea e agai i ai. A o lea e sao le sui usufono o Vaimauga lea e tulai mai, ona o le mafuaaga lenei, o le mataupu o lea ua i le Faamasinoga pei ona saunoa lau Afioga, e ala lea i le motion a le Afioga i le Fofoga Fetalai. O lona uiga, o lea ua aafia ai lau Afioga. A o saunoaga la e agai mai, ia pei o lea la ua sau i le lautele o le a aafia i inei aafia lau Afioga i le Nofoa. Ia e puipui i le mamalu, le mamalu o le tulaga e i ai le tatou Fono. Ae o lea ou te tau maua, ona o lau faalogo e pei e foliga mai ua salamo le sui usufono i lana faaiuga ua fai, i lau lea faalogologo, o le mafuaaga foi lena na tuai ai ona ou tulai atu i luga, ona e pei e foliga mai ua salamo, a o lea e maua le avanoa. Ae toe fia foi mai, Lau ia, Afioga i le o le Fofoga tatou Fetalai… aiga lava lenei. Ia, Sui O Taitai, lea e le tusiesea lau Afioga i le ia onosai sui mai. usufono mamalu, O le mea lea lau Afioga, o lea e maua le faaaloalo avanoa lava. pe afai O ua lea la ia sa salamo ou fia moni. oo i ai, a o lea ua tulai mai le Sui Lau Taitai. Afioga i le Fofoga Fetalai… Malie, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Onosai mai se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. E malie lava le faalogologo foi i le saunoaga a le Taitai o le Peatolu. Ae a matau mai lena itu, ia e tele foi lava faitioga foi a lea itu ia matou Minisita, olo lava le fua. E matou te iloa lelei lava le tulaga o le aiatatau faa-sui usufono e faaali ai ona finagalo i totonu o le Maota lenei. O le faataitaiga la lea e avatu i i, ma ua leva foi ona ou fai atu i ina, e ao ona tatou oloolo pitovaa ai le faiga o le tatou galuega. Ae ia maua pea le onosai i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma tuu pea le saunoaga. O la e tou te faafofoga mai lava, e tuu lava saunoaga a lenei itu, faitalia latou po o a mea e lau mai ia matou Minisita. Ia o le tulai atu leaga o lea foi o le a ou tau vaai atu o le a toe pisa foi. Ou te le malamalama i a outou afioga po o le mea ea sa outou mafaufau lelei i le tatou lotu na fai nei i le taeao, ae ua matou tau aimisa. O outou maua mai? Ia, faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai na ona ou tulai atu lava e puupuu lava se mataupu, o lea ua maua atu faafetai i lau Afioga i le Minisita ua maua atu le sese o le tele o lau mataupu lena e te agai mai ai. Ae silasila, o la e saunoa le sui usufono mamalu, a o lea la e avanoa matou e faauilavea, tulaga masani o Tulafono Tumau. Ae a faafofoga lelei i taualumaga o le Fono, o le Afioga i le Fofoga Fetalai lea e taofia le sui usufono. Ia, se i faafofoga lelei i le tatou Fono. Ia, atonu o lea ua tulai mai le sui usufono mamalu o Siumu, ia, e Ia tatou logosaia foi le taumafai mai foi a le sui usufono o Siumu, e pei lava ona saunoa foi le Minisita, ona e i ai foi nai tuuaiga na taua foi o le vaega a Amigo, nai mea faapena. E i ai foi le agaga faapena, ia tatou tau fai lagona. E tatau foi ona i ai se avanoa e faailoa mai ai, ina ia… ia e faapena. O le uiga lena, e le o taua la le Faamasinoga, a o nai uiga ma tala na fai i totonu o le Maota, o le uiga lena. Leaga o le tatou Maota ma ona Tulafono Tumau, e le talia mea o upu faauigalua, tou te malamalama i ia mea e le tau avatua ua lava lo outou silafia. O lea foi la e taumafai mai Tuuu ia, leaga o lea na i ai nai lafoga. A ia outou lavapapale ma outou malilie, se i faauma pea le avanoa o Siumu, o lea foi ua ou faailoa i ai tulaga uma, aua ne i toe oo i isi mea, ae o nai mea o lea sa lotea e le Maota ma nai upu ia, lea e tau teuteu mai. Ia outou lavapapale ma onosai. Tulai mai le sui usufono mo Siumu e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalulu atu pe a faapea foi ua tau lagalaga finagalo. Ae o le saunoaga a le Sui Taitai, faapea ua ou salamo pe ua matou salamo, e leai se tulaga faapena lau Afioga, leai leai lava. Ma e matou te o lava e saili le mea moni i i, pe oo lava i fea, pe fai le faamasinoga pe o e fai le palota, e fai lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mea ia leaga o lea e tau… matou te tau saili lava le amiotonu ma ia faaleoina finagalo o itumalo e aunoa ma le aiaina e se tagata po o se Vaega Faaupufai. O teuteuga o lenei Tulafono lau Afioga, ua saisaiaina ai aiatatau, aiatatau a tatou sui usufono mamalu i nei teuteuga. Ia, e pei lava ona ou taumafai atu lau Afioga, o nei lava mea o le tau finauina o le mea moni, ma o le a taumafai lava i se malosi e gata mai ai. E leai lava sau upu na ou tau faaleagaina ai se Vaega Faaupufai po o sona sui usufono mamalu. E leai lava lau Afioga i lea vaega. Ae ua ou manatu o se siosiomaga ua ou lagona ua le saogalemu mo au. E ao ona ou tulai ese ou te le fia mai, ou te fia malosi pea e tautua lou itumalo. E te fia i ai i se mafutaga e lagona ai le mafana, mafutaga loto maualalo, ae le o le faalogo i upu taufaifai ma le faasausili. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai lava se tasi o faaiuga a le Faamasinoga lea na faamanatu mai ai se vaega taua i lalo o le Faavae, o le aiatatau faale-Faavae a se sui, a so o se tagata soifua Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou faanoi atu ma le faaaloalo. Ia, se i saunoa lau Afioga i le sui usufono. Malie le sui usufono mamalu. Ia o lea lava ou te tau matau po o fea le vaega o le Tala o le Tupe lea e agai i ai le saunoaga. Ua ou le iloa tonu po o ni tupe tau… E leai foi ni tupe tau faamasinoga, ou te le o malamalama i le sui usufono po o fea o agai i ai le… Ae aumaia lau faatoesega ma lau… ia ona toe foi mai lea. E leai se mea aua o lea sa e tuuaia au fai mai o au lea na mafua ai. Ia e leai se isi o taofia oe e fai lau galuega, o lena foi e te silafia oe ia, ave le tuualalo ma e talanoa i tulaga e pei ona i ai, pei ona atugalu ai lou finagalo. Ae pei o le mea lea lau Afioga, leaga o lea e fia faagasolo le tatou… O le aso Faraile lenei, taeao le aso puupuu, ae ua fia faagasolo le tatou galuega faamolemole. Ia, o le galuega faasolo lava ma le taumafaiga, ia o le avanoa foi ua tuu atu i le sui usufono mamalu e faasoa mai ona lagona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ioe, e fia fesoasoani atu lava, o le faamoemoe lena o le tatou Malo e faasolo le tatou galuega. Ae matau atu ua toalia faafa ea le lauga a Siumu i lenei taeao ona o le tele o faalavelave oso faafuasei. I lau matau e fesoasoani atu, o la e sagatonu lava le saunoaga a Siumu. Ua 2 aso o le tatou Fono o fai upu faifai. O lea ou te taofi, lau Afioga o lena foi ua maua mai lou finagalo. E le taugofie. Lo outou 473, sa matou nonofo i ina, e i ai le saunoaga a le Fofoga Fetalai i lena taimi, ua sao outou finagalo, you are now free. O le upu lena. Ae fautua atu i le Taitai o le Itu Agai, soia ia le toe tauanaua Siumu ma Faleata, o la e ua saoloto latou. Aua tou te toe faalavelave, tuu e fai le mea la ua finagalo ai. Ia o si au fesoasoani atu lea ae faauma maia le saunoaga Siumu. Ioe, atonu o lea ua tele lava fesoasoani le sui usufono mamalu Siumu. Ia o lea ua maua ou lagona, ae talitonu o la ua faatali mai le isi avanoa tele mo outou i le faamasinoga. Ae faauma maia le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei lava ona ou taua ou te faaaloalo tele i lau Afioga ma le Nofoa o le tatou Palemene, ae ai o galo i le Sui Taitai le mafuaaga lea ua mafai ai ona ou tautala i le vaega lea, ona o le faifai mai. O i lea ou te auala atu ai lau Afioga i le Sui Taitai pe afai e te le o galo ia oe, ae o le a ou usitai i lau Afioga. E tele lava mea e fia faaalu atu i lenei taimi lau Afioga ua maua le avanoa, ae ua ou manatu tele i lau Afioga. Ae, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fautuaina, ia po o se tuualalo ma lou faaaloalo i se taimi e talafeagai ai pe a tusa ai ma se finagalo o lau Afioga ma le Faigamalo, ia toe teuteuina nei Tulafono i le Tulafono Tumau, Tulafono o Faiga Palota aemaise o le Faavae ma nisi uma Tulafono na faanatinati ona teuteuina i totonu o Paeaiga ia ua tuanai atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava o lau Afioga lava o lo o i ai le pule. Afai lava o le a sou finagalo ae tatou agai loa e teuteu le vaega lea, lea ua aafia ai nei matou, ia lelei tele. Ia ae lafo atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, aemaise o le faafofoga mai a Samoa, ae tainane le tapuaiga a si ou itumalo. A i ai se upu ua sala po o se lafoga ua paopapa, ia alofa lafoai i nuu e le aina. E poto lava le tautai ae sese lana atuiama. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Faamanuia le Atua i lau Afioga, faamanuia foi i le Palemene nei, faamanuia le tapuaiga a Samoa aemaise o lou itumalo. Manuia le fono. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Siumu. Ia o oe o se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. E talitonu foi ua lava le tofa ma le faautautaga, aemaise foi o le lagolago mai i le tatou galuega. Ae malo faafetai o lea ua e logosaia foi se fautuaga a le Nofoa, ia tatou silasila i le agai i luma po o le a le tulaga o i ai, a o lea foi ua oo mai lau fautuaga i le faigamalo, ia o le a faapena lava ona faatino ia mea uma. Amanaia lava le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae taua foi le itu lea na e taua i sikolasipi, e manaia tele ae faapepa lelei ma vaavaai ni mau lelei po o a ni tulaga o i ai, ona tuuina atu lea i le Ofisa o le Sikolasipi, le Ofisa o le Palemia. E aoga e taua leaga o lea ua faalauaitele i totonu o le tatou Maota, a o i ai nai matua o lo o mafatia, e aoga foi lena e fesoasoani, e lelei lava le faapepa ma tuuina atu i le Ofisa o Sikolasipi ma le Ofisa o le Palemia. Ia ma le agaga faaaloalo, malo faafetai. Ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Sagaga 1, ia lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o paia o le taeao ma le aso, aua le Fonousu a si o tatou atunuu, o paia foi o le Maota i Tiafau nei. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lena foi tala na atoa i le afio mai o le Afioga i le Sui Palemia, le mamalu foi o le Aiga Kapeneta, aemaise foi o le afifio o Minisita Lagolago. Ua maumauga foi le tiasa i le matau atu ua sootuli foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, aemaise foi o Faalapotopotoga Tumaoti i le latou tapuaiga mau foi aua le Fonousu i lenei taeao. E faapena lenei tala na atoa i le afio atu o le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi o sui usufono o lenei Vaega o lo o faapena ona agaia le Malo. Ou te tulai foi ma le ava tele ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaleo foi se lagona, a o se motugaafa foi e matimati ai lo tatou sa aua le tatou folauga i lenei foi Tala Faatatau o le Tupe. O lea ua matau e le o toe umi foi se taimi pe a ma le toe 6 ni masina. O le la ua poto moli futiafu i lenei aso e paepaeulufanua le faamoemoe aua le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe e faapena ona faaauau ai galuega a le tatou Malo e faapena ona i ai le agaga ina ia faapena ona faaauau i lona atoaga. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua le avanoa faaauro foi i lenei taeao, ua matau foi ma le totoa i aso e lua ua faapena ona mou atu, felafolafoaiga foi, fetuunaiga o muniao ma fefulisai faalaau mamafa le tofa ma le uta, ia auga lava o le faamoemoe ia faapena ona saoialo le faamoemoe foi o le tatou atunuu aua lona sa. O paia la ma sa ma faiga, ia taoto. O lea foi ua matau ua uma ona paepaeulufanua e le tootoo o Siumu i lenei taeao. Faafetai atu i lau fetalaiga Tuuu. O paia masani o la e i aao o Tumua ma Pule, aua foi le tapuaiga a Aiga ma Tama, o Tama ma Aiga, i le usoga a Tumua ma Pule. Ia le faafofogaaga foi a nai o tatou uso tuaoi i le la foi itu o le motu i Sasae, i le latou foi tapuaiga le leoa aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia tainane foi le Laau na Amotasi, Faatui ma Tootoo o le Faletauaitu ma le Faletautagata, ae mamalu ia te oe le Manuatele. O tapuaiga ia e fia faapena ona faaleo i lenei taeao, ae tainane le faafofogaaga a si o tatou atunuu i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ma le loaloa o le tatou atunuu i tulatoa ma tulatofia, aemaise lava le aufaitatalo e o lo o faapena ona faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu. O lupe faalele, o auauna totofi aua le manuia i a latou tapuaiga. Ia, o le tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia faaleo ai se lagona i lenei taeao. E matau foi ma le totoa i aso e lua ua tuanai, i le tele foi o finagalo faaalia aua le Tala Faaopoopo o le Tupe. O finagalo e faapena ona matimati ai le sa o le tatou atunuu. E tetele i pesega ae matua lava i le oo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Avatu aumai, auga e tasi, ia sao ma uli le sa o Samoa i lana folauga. O le agaga foi lena o lenei taeao o lou tulai atu ma le ava tele lau Afioga. E matau lava ma le totoa foi i saunoaga, i le tele o mea foi ua faapena ona faaalia, ia e ese le taua. O motugaafa foi e palepalealalo ai le tatou faamoemoe aua se lelei o Samoa mo a taeao. E matau foi o nisi o taimi e faapena foi ona faaosofia moegaluaga i finagalo foi pe a faapea ua tetele atu lena itu. Ae ou te manatu e aoga. O fautuaga foi a lenei itu e tuu atu, ia o lena e i ina le pule, o lena e i ina le tofa ma le uta e fetuunai ai muniao. A lelei, ia faaaoga. Ae a faapea e le talafeagai ma so outou finagalo, ia, vaatele o la e i ai nuu le aina e lafoai i ai. A o le agaga o le tootoo o Sagaga 1 i lenei taeao, ia tatou galulue faatasi, avatu sa matou motugaafa, fetuunai muniao i lena itu, ona faapena lea ona folau ai lo tatou sa. Ou te muamua ona faafetai atu i le paia i le Aiga Kapeneta lau Afioga i le Sui Palemia ma lena itu. Ia, o le upu moni lava lea tou te saunoa i le tele o taimi, ia e le i atoa se 2 tausaga o la outou galuega. Ae ou te manatu foi, e le faigofie, leaga sa matou saofafai ai foi i ina. Ioe. E tele naua tiute ma faiva, e le faigofie si o tatou atunuu aua e utiuti la tatou faasoa. Ae faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, i lea foi vaitau i lau faasoa, ia e le o aofia uma Matagaluega i le faasoa. Ui o lea, o lena e i ina le uta ma le tofa. Ou te fia fesoasoani atu foi i nisi o itu e lagolago ai foi la outou galuega. O lea ua matauina foi ma ou te lalago foi i ai ma ave i ai le 100% pe a faapea ua oo i ai le tofalaiga foi a le paia o le Kapeneta, ia le review lea e faapena ona tilotilo i ai ma toe fetuunai ai a tatou totogi o tagata faigaluega. Ia, e pei e faapena le agaga, silasila totoa i ai, aemaise lava nai o tatou tagata faigaluega ia maua galuega e faatino ai manaoga o lea aiga ma lea aiga, lea afioaga ma lea afioaga, lea Ekalesia ma lea Ekalesia. Ta mai se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le Ofisa o Aoga, lau Afioga i le Minisita, faafetai. Faafetai mo le auaunaga, e ui ina tele foi faafitauli, ia e le masino faafitauli. Ae ua agai se faamatalaga e lalago ai nisi foi o fautuaga ma saunoaga foi e agai lava i le faatinoina ina ia faapena ona tino le auaunaga a le Matagaluega. Ou te i ai i ina, sa ou galue ai, o faatino le polokalame foi lenei mo le toe aotauina o faiaoga e faapena ona faatinoina galuega a aoga faataitai. Ou te alu atu e le o toe faia le polokalame i le tatou Iunivesite. Ona ou fesili lea pe mafua i se a? O le tali ua le auau le aufaigaluega latou te faatinoina le galuega, ma ua le toe faia ai le polokalame. Ui o lea, sa fetuunai lava foi i lou taimi ma toe taunuu ai i le taunuuga e toe faaauau le polokalame, ona e silafia e le Iunivesite, e taua tele le aotauina o faiaoga e latou te aoaoina aoga faataitai, e taua tele. O le mea la lea ua mautinoa ma ua faapena foi ona fai i ai suesuega, o lea ua iu mai a tatou faiaoga o aoga faataitai ma latou faailoga degree, paga lea, ua le mafai ona faafaigaluegaina. Ona ou toe fesili lea pe mafua i se a? Ia, ua ou tatalo atu i lau Afioga i le Minisita e toe silasila i ai i lea tulaga, o le taua ia o le vaega lea o le aotauina o alo ma fanau a si o tatou atunuu mai le age group lea, from 2, 3, 4 years old. Ona aisea? O i ina e atagia ai ma ua i ai faamaumauga maumaututu i atunuu atamamai ma popoto o latou tagata, o O i le fatu o so o se atunuu atiae, o alo ma fanau. E tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, toe silasila ifo i ai. O lea ua uma ona faatulafonoina, na ou lauga ai foi i le 4 tausaga ua faatulafonoina ua tatau ona alu i totonu o le faleaoga ma aotauina alo ma fanau ua tai 4 tausaga. O i la i le level lea o le aoga faataitai. Peitai, e le o i ai ni faiaoga o totogi e le tatou Malo e aotauina alo ma fanau ia. O le mea la lea e tatalo atu ai i lau Afioga, ia afai ua le auau i le paketi o le Tala Faaopoopo, ia o le tatou main budget lea tatou te tilotilo i ai aua le agai i luma o le tausaga fou, ia tuu ane i ina i ou tafatafa ina ia totogi a tatou faiaoga o aoga faataitai e pei ona i ai ma faatulafonoina e le tatou Malo. O le taua ia o le vaega lea ua faapena ona ou tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita. Ia, e le gata i lea o isi avanoa e pei ona silafia foi, tasi lava lea faafitauli o le tatou Matagaluega, o le le lava o faiaoga. E le lava tatou faiaoga e tagi mai ala foi ma taumafai, aemaise lava nuu i tua e taumafai mai. O le faafitauli foi sa ou i ai, taumafai e fofo fetuunai, ia ou te iloa foi o lena ua nafa ma lau Afioga. Ia o le auga lava lea e tasi, se i silasila ane i totogi o tatou faiaoga. Sa taua foi e nisi o saunoaga faiaoga o aoga a Ekalesia, ia o lea foi ua tali le Minisita ma aumai le latou fetuunaiga, ia o lena e i ina le tofa. A totogi faiaoga a Ekalesia, ia o se mea taua tele aua le agai i luma o si o tatou atunuu. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Falemai. O lea foi e matau i lau taumafai foi i lenei foi 1.5 tausaga ua outou faapena ona pale mai ai, ia malo le galue. E tele ina e saunoa o tatou nei o le Palemene e tatau ona fai ma tatou agai i gauta e silasila i le maota gasegase. E sao lelei lau Afioga, e taua aua o tala faalogo lava le tele o tatou, ae leai lava nisi o o i gauta. Ia, o au foi e masani ona ou asiasi i ai. O le fale fomai nifo lau Afioga, se i e silasila lava i ai. Ou nofonofo lava i tua e faatalitali foi lau pepa, ta le 7 ua matou i ai, ta le 9 faatoa… Ia, ua lagona le leo i Rama i le tele o gasegase foi sa i ai i lena aso. Utiuti le potu o lo o faapena ona faatalitali ai nai gasegase. Ioe. Ae le ma faitaulia le toatele o tagata ua leaga a latou oloa. Se i silasila ane lau Afioga po o talafeagai le nofoaga o lo o faapena ona faatino ai le galuega lea. O le fomai mata e faapena foi le mamalu o si o tatou atunuu o faatalitali le fomai. Lau Afioga i le Sui Palemia, ia faafetai tali malamalama foi i le aso ananafi foi ma tuu mai lou finagalo aua foi ni fesili, a o ni foliga vaaia foi ua tuu atu ai sa matou fautuaga. Ia o lea ua e tali, o lea ua fai le review, ia lalago i le tulaga e pei ona e saunoa i ai. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia faafetai foi aua foi lou taumafai. O lea ua tatou matauina i lenei vaitau, ua ese suiga, taugata le soifuaga aua le agai i luma. O lea foi la e matau i a outou faiga faavae, ia, le agai i tua aua le toe lalagaina o le vao matua o si o tatou atunuu. Ia, o le mea lelei i la matou lea matau. Ia o le poloketi foi e pei ona tele ona e sausaunoa ai ma e… ia ua ia, aua foi e te tau le pua ma lafo mai i lenei itu faapea o le le lalago. Ioe lau Afioga i le Minisita, ia tatou galulue faatasi. A ua i ai foi ni mea ua faapena ona felapeai ai ma fesouaina ai le matou galuega e lalago atu, ia atonu na o nai mea itiiti e le tele naua. A o le faasafua, ia, ne i te i ua lagona le leo faapea o ai ua faapito i ai manu, ona avea lea ma auala e fetuatuanai ai. Si o matou foi itumalo, ia o lo o olo lava le fua ma faatalitali mai aua foi galuega foi ua faapena ona faataoto a matou fuafuaga, a o lo o talia lupe o maunu aua foi se taimi e taunuu atu ai le fesoasoani e pei ona i ai le poloketi. Ae o lo o lalago lava i mea o lo o faapena ona manatu i ai lena itu i faiga faavae aua lenei poloketi ia tino mai ma manuia ai. O lau matau i le poloketi, e matua manuia si o tatou atunuu pe a fai faalelei. E inaina foi le Minisita i nisi o taimi ma ana saunoaga, ia atonu o lona foi lea agaga ina ia faapena ona vave ona tino mai. O lea ua toe 5 i le 6 masina lea e totoe o le Tala o le Tupe lea e i ai nei, a o lea e le i faapena ona faasafua. O le matou tatalo, ia tatala le avanoa e faapena ona faatino ai ma faaauau ai a matou poloketi lau Afioga. Ia, ou te nofonofo lava ma matau i lena foi itu i le saofaiga, e matau lava ma le alofa, 1, 2, 3, 4, e toalima le Aiga Kapeneta e le o auai i le fonotaga. Ia, atonu o lo o malaga foi i malaga i atunuu mamao i ni fonotaga, a o lea foi ou te matau ua faapena foi ona apulusia tofaga ma falaefu i le Afioga i le Tamaitai Palemia e sii gasegase. O le taimi o matou galulue ma le Tamaitai Palemia, tulou foi le Maota nei, ou te le i iloa se aso ua sii gasegase ai i fafo. Ae ua ese lenei vaitaimi i lau matau, o lea e le i atoa se 2 tausaga ae ua pei ua faa-5 faa-6 ona sii gasegase le Afioga i le Tamaitai. Sole, se i vaai ane po o tou amio ia ua gasegase ai. E mamafa le galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie le sui usufono mamalu o Sagaga 2, leaga o lea ua e oo i tulaga o gasegase. Ia, tulai maia lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai. Ou te faaaloalo tele i Toetaufanua vaeatu le Toetaufanua foi o se tagata e tasi lea tofa e malu ai le Maota. O lou tulai atu e faamanino lava nai vala ia e fesiligia e le sui usufono. Ma talanoa ma le Tamaitai Palemia ina ua taumafai e ave i fafo. O lau vaai e sili le vave i lo le faataamilo. Mo lou silafia lau Afioga i le sui usufono, o le molimau a le Palemia ia te au, na taoto lona tua i le 5 tausaga talu ai. O lona uiga o le tou nofoaiga. O le ala lea o lou fai atu, se aumai faamatalaga sao, aua o le Minisita o le Soifua Maloloina, na o mea sasao lava. O le ala lea o lou tulai atu e faasao, o la e faafofoga mai le Tamaitai Palemia. Talofa e! O lau tatalo i ai, ia manuia, ia e toe faaolatia mai i le manuia. Pau o le mea ia lua o ma le Atua, ia lua toe omai ma le Atua. Lau Afioga la i le Fofoga Fetalai, o le faamalamalamaga lena, o le toe siakiina o lana taotoga i le 5 tausaga, ou te iloa o amio a Toetaufanua ia na taoto ai le Palemia. Ae ou te le tuuaina la o ni amio, ia po o le Sui Taitai, aua sa lelei lava le la kegi ma le Palemia. O le ala lea o lou tulai atu ne i meaane ua feseetai tatou, ma aua ne i galo, faamanatu atu i le tatou Maota, o le pule a le Atua i lou soifua ma le ola, e sekone E minoi lava, ua le iloa pe te lauga nei ae te i ua faatopetope. A o le uiga o le faamatalaga, leai. O le taotoga sa fai a le Palemia i le 5 tausaga talu ai, lea ua toe siaki ma toe asiasi i ai. Ua ou tuua i ai fomai faapitoa, ia toe soifua, ia alu alu ai pea ana nofoaiga nei seia oo lava i le faavavau. Ia pei o le tala atu lea lau Afioga, ae aua tou te matemate, talitonu i le Atua ma faatuatua ia toe foi soifua manuia mai le tatou Palemia. Ia manuia le Maota. Ia, se i Lau Afioga i le mo le faasaoina o le taimi o lau Afioga i le Taitaifono, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ua ou maitaua faitau lelei e le Afioga i le sui usufono Minisita e le o aafia i le tatou Fono. Ioe. O le agaga lava ia o lea ua saunoa atu le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o le tatou te o uma i ai pe a tupu se faaletonu. Ioe. E fai foi la o lo outou silasila mai, o le mea tautino lava, o lea ua saunoa e le faigofie le galuega Loau. E le i faigofie le matou taunuu mai o le Malo filifilia fou e omai e tauave le faigamalo fou. Lena e te silafia. Afai la e te silasila mai ua alu ma toalia le sa o le Kapeneta, o le amoga ma le faafafa lena o lea e amo i le taimi lenei. Silasila i le Minisita o le miliona, a lea e oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava e fai tatou finauga. Aumai, avatu, a lena e manaia lau faatolotolo. Ia usitai i ai Peseta ma Leaana ma Sula. Ia ona manaia loa lea. O la e nofonofo lelei lava Lufilufi, leai ma sana upu, aua ua see lelei lana poloketi, nofonofo lelei Lenatai, o lena foi e te nofonofo, o lena e agatonu lava lau... Ae pau lava lea o lau tuualalo, leaga tatou te talosia, e tatou te talanoa faaataata a lafoga, ae pei ona saunoa le Minisita o Falemai, tatou te le iloa le ituaso o le tagata. Ia o lena foi e le o saofai mai le Afioga i le Saofetalai ia Sala. Ia, e faapena. Ia, o lea foi na saua foi i le saunoaga ua totogi tupe a le Malo e ave ai gasegase a Minisita i fafo. E tuu i fea? O ai e ave i ai le faamuamua? Ave i e o lo o galulue 24 itula, 7 aso o le vaiaso. Ioe. Ia o le toatele lava, ia o lea lava e eva i le laufaumalu, e leai lava se galuega tele o faia. E i ai foi nisi na gasegase i lena Nofoaiga talu ai nei. Le nofoa la e nofo mai ai le Afioga i le Laau na Fausia ia Aiono, o le a le tatou mea na fai? Na mai loa le uso ave, fano mai lona soifua ma maliu ai i o. E faapena le tatou galuega, ona tatou te faaupu pei e faaataata a lafoga, a o le tatalo, tatou talosia, tatou talosia a tatou siiga gasegase, aua e le iloa po o ai o tatou e alu taeao. O le upu sao lena. A o le agaga Loau, talai ane ia Peseta ma Leaana ma Sula, faamanaia o la itumalo i le tatou nuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa lau Afioga i le Toetaufanua, se i fai atu pea se tala a le Nofoa, leaga o lea ua... Masalo a outou faafogafoga mai i le taeao lenei i le tatou tatalo faapitoa, ia talosia ai faatafagasegase o nisi o le tatou Maota. E i ai foi le manatu o le Nofoa, e pei e faatalasua saunoaga ae le logo lelei i le Nofoa ma le faafogafoga mai a le atunuu. Ia o le mea lea, e i ai lava le manatu o lea ua tuu i le Atua faatafagasegase o i latou, e aofia foi le tama ia Sala, ia o le agaga lena. Tatou lagona faatasi le tatou taulaga ma le tatou tatalo i le Atua, ina ia alofagia a latou sailiga togafiti. Ia ma onosai mai le sui usufono lea, onosai mai se i fai atu le tala a le Nofoa. Ia, ma le isi mea, o lo o manino lava i tatou Tulafono Tumau, aua ne i faalualuagia ni a tatou saunoaga i totonu o le Maota. Aua a tau le faa-5 ona sii gasegase, ia e le moni ia upu ma ia tala. Ae ou te fautua atu ma le agaga faaaloalo i sui usufono mamalu o le Maota, o lo o manino a tatou Tulafono Tumau, ia tatou talanoa i mea manino ma mea lelei ma mea e mamalu aua lava le Fono Aoao Faitulafono. O le agaga lena o le Nofoa, o lea ua ou tatalo atu ai, ma ou te le toe talia foi nisi lauga mai le taimi lenei i ia mea, ae tatou faamoemoe i le Atua lea ua uma ona ave le tatou talosaga i le Atua mo i latou o e ua gasegase. E moni lava a outou saunoaga, e leai lava se isi o tatou e malosi pea lava pea, pea lava pea. A o le silafaga a le Atua ma le tatou tautoga, ia e faapena. Tatou lagona ifo ma le loto maualalo a tatou talosaga molia. Ua i ai lou manatu, ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu i lau Afioga, leaga o lea ua taua lenei itumalo. Ia, o Ia silasila foi lau Afioga i le o Fofoga lape Fetalai, lava o lauga, a o le mea lava ia, e leai se mea matuia tele. Ia se i saunoa mai lau Afioga. Sina mea e faamalamalama lau Afioga, ona o lea sa faafofoga foi lenei Maota i taimi foi sa lauga ai lenei itumalo. Ia sa tatalo lava i le Atua le siiga gasegase foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le Tamaitai Palemia, e malosi. Talu foi ona matou galulue i inei e le o se tagata e… O lau ou te lagona o le Tamaitai Palemia o lo o maua pea le soifua laulelei, ia mo e foi o siakina. Ae ou te lagona e i ai le mea la e mamafa i lona mafaufau. O le miliona lava lea ou te lagona o lea e pei e ala ai ona faalotolotolua faapea le Tamaitai Palemia, ae o lo o manuia le Tamaitai Palemia lau Ou te fautuaina le sui usufono, e le mafai ona e assume ina le finagalo o le isi tagata. Ia tatou nofo uta lelei i na mea, e eseese lava tofa tagata mai le Atua. O le mea lea, aua tatou te faitaua ia mea. Lau Afioga Tuiafunuu, faauma mai le saunoaga. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A outou matau lelei i au tala sa fai, e leai lava ma se uiga alualua o i ai, ia po o i ai foi se uiga e faatama lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae taua o lea foi ua tulai mai le Afioga i le Minisita. Ioe, e pei ona ou fai atu ua leva ona matou galulue ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Afai la ou te le iloa le taimi na siimai ai, ia e le afaina lea. Ae pei o lau lea matau, ua tele a tatou fonotaga foi e le o auai. O le tatou Tala o le Tupe faatatau foi i le tausaga lenei, e le i auai mai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o le tulaga foi lea ona o la e gasegase. E ui o lea, e le o faapena ua ou faapea atu a mea ua gasegase lena itu. A o lea ou te iloa ma ou mautinoa e mamafa le galuega. Ioe, leaga sa ou galue ai, e le faigofie. Ioe. Ae a faaopoopo la i ai ma amio a Olo ma Laauli, ia ua atili ai la ona mamafa i le Afioga i le Tamaitai Palemia le galuega. Ui o lea, ia e leai o motugaafa, a o le galuega ou te talitonu ma ou mautinoa e le faigofie la outou galuega. E mamafatu le galuega. Ia, o le a seu i fanua lau Afioga. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tala foi, faafetai i le Matagaluega. Ia atonu o le atoatoa o le Tala o le Tupe Autu o le 2023/2024, ia atonu o le a faatino ai ia tulaga e pei ona ou fautua atu lau Afioga i le Minisita o Aoga, silasila totoa i le tulaga lea aua faiaoga o aoga faataitai ina ia totogi e le tatou Malo. O la ua iu mai uta i le Iunivesite ma ua uma foi ona aotauina, a o la ua le mautonu po o fea o le a agai i ai. A o degree ia ua ou mautinoa ma aumai le tala mai uta i le Iunivesite, e mafai ona latou aotauina le Year 1, 2 and 3 i le infant. Ia vaai ifo avanoa pe afai e le o lava faiaoga, o le a le mea e le faaaoga atu ai faiaoga ia ua faapena ona aotauina i le aoga faataitai, ia, e faatalitali ai ni faiaoga o primary level pe a faapea e le o lava i le taimi lenei. Ia, o le a seu i fanua lau Afioga. Ou te fia faafetai foi i le tapuaiga a si ou itumalo, aua le matou itumalo o Fogaa, o Aele, o Nuu ma Tafaigata. O le matou itumalo le isi itumalo o lo o faapena ona autovaa atu i ai le tele o le tatou atunuu e faapena ona alaala ai ma papaaao ai tupu ma ee, tulatoa foi ma tulatofia. Ia, ua masalo e oo atu i le isi 5 tausaga ua faatumulia le itumalo. Ui o lea, se i silasila ane lau Afioga i le Minisita o Aoga i le tatou aoga foi lea i Tafaigata. O lea ua uma ona taatia, ou te alu ese toe lava o le fai o le kolisi ma le toe fai ma le primary, tuufaatasi ai i ina, ina ia aua ne i toe o ese, e alu atu lava i le aoga faataitai, primary level, kolisi, i le nofoaga lava e tasi i Tafaigata. O la sa taatia masalo o lena e silafia e lau afioga. E lelei ona talosaga atu e faaauau, e le o se poloketi a le itumalo, o le poloketi a le tatou Malo, ona o le mamalu o le atunuu. A outou toe silasila nei i Tafaigata i le taimi lenei, ua ese fuafuaga la ua i ai. Ioe, ua faatumulia i tupu ma ee o si o tatou atunuu o faapena ona papaaao ma alaala ai. E faapena foi Nuu, ae o lo o faapena ona matou feutagai aua le aotauina o nai alo ma fanau foi a nai na foi tamalii o si o tatou nuu o lo o papaaao ma alaala ai. Ona faauma lea o se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi mo lou faafoefoeina o le tatou Fono. E i ai foi le taimi ou te matau atu ai e pei ua vave ona e toatamai, ua vave foi lou ita. Ia, aua e te popona fua i tala a le aualii ia. Le tofa i lau Afioga, le tofa e faafoefoe ai le tatou fonotaga aua le fonousu a si o tatou atunuu. Manuia le Kapeneta, manuia lena Itu, aua outou faiva alofilima foi, ia o outou lena e i ai le uta aua si o tatou Malo ia sao ma uli le folauga. Ia ola le sui usufono mai Fogaa. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai, malo le tofa i lau Afioga i le sui usufono mamalu po o lau Afioga foi Toetaufanua. Ia o lea ua faafogafoga foi ma le totoa fautuaga malu ua tuuina mai i le Maota, aemaise foi o le Matagaluega o Aoga i le faafofoga mai a le Minisita ma le Matagaluega, o lea foi sa e galue ai, o lea foi ua faasoa mai lou finagalo ma le faalaeiau ma le faalototele aua lava le agai i luma o le tatou Matagaluega o Aoga ma nisi foi o Matagaluega a le tatou Malo, faalototele foi i le Kapeneta. O le mea lea, ia malo saunoa, faafetai foi mo le sao i le tatou felafolafoaiga o le tatou Tala Faaopoopo o le tatou Tala o le Tupe. Ia o lea ua tatou oo tonu mai i le tatou taimi o le malologa o le taeao, ia e le o toe toatele foi ni tatou sui usufono. Ae i ai le manatu se i toe foi mai foi ma taliu mai le tatou malologa, ona faaauau foi lea o nisi o sui usufono o le tatou Maota. O le mea lea o le a faataatiaese le tatou galuega mo le malologa masani o le taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua maea paleauau le taligasua a le paia o le Palemene. E talitonu foi ua faaosofia foi moegaluaga i se faasiligamalosi e foefoe ai le tatou galuega. Malo le onosai i le tatou Maota. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao ua maea le saunoaga a le sui usufono mo Sagaga 1. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, e pei lava ona muamua mai le moli a le Itupa i Lalo, Aleipata Itupa i Lalo, le sui usufono tamaitai. Ia, lou avanoa. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi ma le avanoa. Ia, atonu foi o lea ua matu i fau le tautega ma le faasiligamalosi i lenei itula o le aso. Ia, e momoli atu ai le faafetai ia i latou na tapenaina ma saunia nei taumafa mo i tatou. Faamanuia le Atua. Ia o lenei itula, ou te muai faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo le soifua. Vaaia lava le alualu i luma o lou lalelei, o lou foliga ataata, ia e tiga lava ona sousou le vasa ma fememeai lou ausoo, ae o lo o mau lava le iufoe aua le faafoefoeina o le tatou fonotaga. Ia malo faafetai. Ia ou te faatalofa atu foi i le afio o le Afioga i le Sui Palemia, o Minisita, faapea le mamalu o le Kapeneta. Ia atonu foi tatou te le o mafuta ma le Taitai o le tatou atunuu le Afioga i le Palemia, ae momoli atu le faatalofa. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau Afioga. Ia, e faatalofa atu foi i le Sui Taitai o lenei itu aemaise le mamalu o le au usufono. Ia, e faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, o Pisinisi, Galuega Tumaoti. E faatalofa foi i le Afioga i le Faamasino Sili aemaise o i latou uma ua mafai ona aofia i lenei aso. Ia e le faagaloina foi le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, o lo o tui mai pea le mulipapaga aua le alofaiva o le tatou Palemene i fonotaga i lenei vaiaso. Ia ou te faatalofa foi i lou itumalo o Aleipata o lo o faafofoga mai i lenei itula, i le susu i susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, le afio o le Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, le paia ia Alalamalae, Tane o le Itu ma Alii o le Itu, o Pule na taitai i Tumua i le Lalovi ma le Laulala, ia ma le mamalu ia te oe Saleaaumua. Malo le soifua. E faatalofa atu i lenei itula o le aso. Ia ou te faatalofa atu, o ai lava o maua mai lou leo i lenei itula i Samoa nei aemaise o atunuu mamao, ia i le suafa pele o Iesu Keriso ou te faatalofa atu ai i lenei itula. Talofa, talofa lava. A o lenei itula, ia o le a atonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le a tuusao loa se manatu o lenei itu e ala ai foi o le tulai atu i lenei itula o le aso. Ia e muamua lava ona ou avatu le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo lau Afioga Olo, e tusa ai foi ma le taligalu matagofie ua pei lava o lou lalelei le aulelei o le taligalu. Ua le uma le o ane o fafine o le matou itumalo nofonofo ai i luga, ia ma tautau lou suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le Afioga i le Minisita leaga o lea ua e taua lona lalelei. E toafia ni tamaitai na fesili ia te au? Ia, faaauau le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. E leai ni tamaitai na o fafine lava ia na o atu. Ia e momoli atu le faafetai tele lava i lau Afioga e tusa ai foi mo lou amanaiaina o le talosaga atu a lenei itumalo. Ia ae pau lava le talosaga e tuuina atu pea i ou autafa pei ona molia muamua atu i lau Afioga, ia o matou auala galue lava lea o lo o tuitui atu ai i lau Afioga. Ia pei foi ona toe tolu lava nai nuu o le matou itumalo, aemaise o le nuu lea na sua lona auala i le taimi tonu lava o le matou palota. E ui lava na o maua ma si ou tuagane le ma palota, a o lea na alu atu ai lava le masini tele lava. Ia sua le auala o le nuu lea ma taatia ai lava e le o faataina. Ia pau lava lena o le naunautaiga o lou nei sui usufono, a lava le alu atu o le masini tau lava ina sua agai i uta, ae se i faata i se isi taimi lau Afioga. Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega, lea ua taua le Minisita o Galuega. Ia, manaia lava le agiagi foi a le Afioga i le tamaitai sui usufono, ae ua toe faaletonu mai lava i i le masini lea sa alu atu o fai le la palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o galuega na sa faasolo mai le Paeaiga tuai lena sa ou sau faaauau atu, ae le o se mea foi lea faatoa te i lava ua... Ia, faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, leai o le a ou see ese ma lea itu, o lo o silasila le Atua i lea tulaga. Ia, ae i ai foi le talosaga e tuuina atu i lau Afioga, ona se i e silasila ane lava i konekarate o lo o faatinoina le fonofonoina se i tulou o omoomo o le auala, ona o lau taavale la e i tua ua tae le tioata, ona ua na o le o atu lava asu palapala i omo, alu atu le timu, ia ua taape solo. Ia ua ta le iloa po o fea a taui i ai, ua sao ai le faafafine foi lele, alu i luma omo, sau i tua omo, alu i autafa o iliili, ia lea ua sau atu le taavale ua tae ai le tioata o lau taavale faamolemole. Malie le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E ese le matuia o lea faafafine. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te faamalulu atu i le Afioga i le tamaitai sui usufono, e sao i le taimi lenei i timuga, e le mafai ona faatino ai se faata foi lea leaga o lo o feagai tatou ma timuga. O lea la e avatu ai nai fesoasoani lena foi lele e tau tanu ai nai pu na o auala se i tulou le Maota ma le faafogafoga a le atunuu. Ae la e oo loa i le tatou mugala, ia ona alu atu loa lea o le faata pe toe reseal atoa se vaega o le auala o lo o faaleagaina. Faafetai. Ia faafetai, faafetai mo le matupalapala ua toina mai i lenei itula. Ia o le a see ese ma lea itu. Ia, a o le isi talosaga, e toe tasi lava le talosaga e tuuina atu i lau Afioga, ona e i ai le vai lea i eva, e ui ina le o le vai lea i eva, ona o le vai lea ua fai ma faafitauli i le matou faaitu. Nuu uma lava ia ma itumalo o lo o malaga atu ai, o le vai lenei ua fai ma faafitauli ia i matou, ma faafefefefe ia i matou i le taimi o timuga. A oo ina tafe le vai lea, e toe foi mai lava matou taavale matou taamilo i Tiavi, nai aiga foi ia o lo o fia o e tulituli faalavelave, ia ma fia mafuta foi i aiga i taimi e leaga ai le tau ma oo mai ai mala faalenatura. O lea e tuuina atu ai i ou autafa i lau Afioga i le Minisita se i e silasila ifo i ai i lea tulaga. Ia, e lelei lava le fai ma tali atu le Minisita e vave ai foi lau mataupu. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, o le a na ou toe tulai i luga e faauilavea i le lauga a le Afioga i le tamaitai sui usufono. E to lou pulou i le Afioga i le tamaitai sui usufono. I le taimi tele lava ma umi lea sa ou i totonu ai o le Palemene, o ou vaai i le auala lea, ae leai ma se sui usufono o le itu Anoamaa ma le pito lea na laga le mataupu lea i totonu o le Palemene. E oo i le Sui Taitai, e nofo tonu lava i i, e le i laga. Faafetai atu i lau Afioga i le tamaitai sui usufono ua e laga, o le taua ia o le vai lea aua la le mamalu o le tatou atunuu mai le pito lea, ae le i ano i ai Alaiasa ma Lauofo. Ia pei o le faamalamalamaga lena. O lea ua faafofoga mai le matou Pulega, e sao lelei, o i ina e ave i ai le faamuamua i le itu lea, a o talia la le galuega foi lea ua uma ona faamaonia ma maua le tatou fund e fai atu ai le auala lea i le itu i sasae. O se taimi ou talanoa i ai i le vaega lena, ae faafetai tele lava i lau Afioga i le tamaitai sui usufono i lou amanaia mai foi o isi sui usufono ia i luma mai ma itumalo. Faafetai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i saunoa lau Afioga i le Sui Taitai ona o lea ua taua lou... Sori. Ia o lea e taua lou itumalo. Oi, ua lagona ai lou le fiafia? Ua matuai ou faanoanoa, ua faanoanoa ua tau aafia foi ma lou fatu. O le auala lea, o le auala sima lea e pei ona taua, o le ford lea e i i le afioaga o Eva i totonu o lou itumalo. E sao, e saolele lava le saunoaga a le Afioga i le tamaitai sui usufono. Ma talu lava ona ou ulufale mai i le Maota lenei, o lau lava lea pese tumau. O lea ua ou toe manatua, pei lava o le Paeaiga lea na amata i le 2006, sa ma i ai ma lou uso a sui usufono Anoamaa 1 i le Komiti o Tupe. Na avatu ai lea o le vaegatupe e faaagaaga e sii ai i luga le ford lea. Ae peitai, maea lena foi tausaga faaletupe ma le Paeaiga, e leai lava ma se mea e faia. Ia lea foi ua toe sui fuafuaga a le faigamalo ma le Matagaluega sa i ai. Ia e faapena la le faasolo mai o le tele o tausaga e tagata aemaise le mamalu o le atunuu o papaaao i Atua. A o ananafi, ia o lea sa ma i le malologa o le tatou Maota, ma inu ti ma le Afioga i le Minisita. O lea la sa ou toe faamanatu i ai, saunoa mai lea ananafi ua lelei o lea o le a fai, o lea o le a fai le… Ae ua faateia au i le afea i le saunoaga a le tamaitai sui usufono. A o le tali lena lau Afioga i le sui usufono, saunoa mai le Minisita o le a fai le tatou auala lea, o le a sii i luga. Ia e pei o le fesoasoani atu lena i le mataupu lau Afioga. O upu moni lava upu ia e avatu e le o se tala e aveane ai. Faafetai. O le mea sili lava Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, leaga o lea na taua foi le sui usufono mo Anoamaa 1. E eseese lava vaavaai a tagata i le faatofalaiga ma le tulaga o mea faapenei. Sa i ai isi toeaiina sa faipule mai i le matou nuu ae ou te le i oo atu, sa ou faalogo i lana lauga sa fai i le Maota, taua ai la le niu na falala i ina i Saluafata. Ia, e faapena ona lamatia ai femalagaaiga. Ae tulai le sui usufono o Anoamaa lea matou lea i sisifo, otegia le sui usufono fai mai e leai sana feau i i Anoamaa lea ua Anoamaa 2 nei. O le mea foi la lea ou te nofonofo lava, ua leva ona ou fia lauga ai i i le mataupu lea, ae ou te nofonofo lava se i tuu pea e i ai se taimi e taua ai e le Afioga i le sui usufono mamalu. A o sui usufono ia mai Aleipata, ia faalogo mai outou i le mea e fai pe a to mai ua tafe le vai. Tutu lelei ma onosai, onosai lelei e fai sau tatalo ia ma mafuta i le Atua, ona e vaai atu loa lea ua toe maui atu lava le vai e pei o le vai foi lea a Amosi. Ia, ma le faaaloalo, manuia tele le tatou Fono. Ia, malo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Se i se isi mea o toe... Ia, leai o si mea e fia faasao i le saunoaga a lou uso ua mavae atu nei. E le o au lea na oteniaina le sui usufono le sui usufono lea mai lona itumalo. O le sui usufono lea sa i ai i le isi Paeaiga sa pale mai i le tofi o le itumalo lea ua faipule mai nei lou uso. Ia ma e sao sa i ai le niu sa i ina i luga, e fai si maualuga, ae le i umi na i ai, na o atu lava le aufaigaluega a le Malo tuu i lalo, ae sa falala i luga o le auala. Ae e faamalulu atu, e le o au le sui usufono na otegiaina le sui usufono lena a lou itumalo. Malo lava. Faafetai foi le faasoa ma tufa. Ia se i fatufatu ai foi le finagalo o le sui usufono mamalu o lo o saunoa nei. Ia o le avanoa lenei i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te talosagaina pe faaopoopo so'u 10 minute ua fao uma e le vaega lea lota taimi faamolemole. Ia faafetai. Leai ua ala ona ou taua le auala lea, ona o au lea ou te alu i aso uma aso uma. Atonu e le o ano ai le vaega lea, aua e seasea o i latou itumalo, a o ita ta te alu i aso uma aso uma e asi lou itumalo. Faafetai. Ia ona faafetai atu ai i lau Afioga i le Minisita, e faauma atu ai lea vaega i lau pitolaau. Faafetai mo galuega lelei. Ia lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, faamalo faafetai. Faafetai mo galuega faamaite e tusa ai foi ma lou faamaite i atinae e pei o le totoina o faatoaga aemaise o laau aina ma laau faisua, ia malo faafetai. Pau lava se talosaga e tuuina atu i lau Afioga, pe mafai ona faaauau pea lea tulaga, tufatufaina atu o nai mili kapisi, o nai mili tamato i tua i itumalo, ia se i faaaoga ai foi nai Komiti la ua tofia e fai ai ni a latou galuega faamolemole. Ia, faaiu sau tautalaga i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia atonu ua silafia uma, o le matafaioi foi lea sa ou galue ai i totonu o le soifua maloloina. Faafetai i lau Afioga aemaise o le Matagaluega e tusa ai foi ma galuega faatino i na tausaga ua tuanai atu. Faafetai foi sa mafai ona e asia tua i falemai i itumalo i tua i au asiasiga aua lava le saogalemu o le faatinoina o le galuega. Ae i ai lava sina au talosaga i lau Afioga e tusa ai foi ma le matau atu i le fausiaina lea o fale apitaga mo fomai. Ae tuuina atu lau talosaga i lau Afioga, e pei ona e silafia, tausisoifua o lo o galulue ai, e tasi le fale i falemai uma lava e nonofo faatasi ai alii ma tamaitai tausisoifua. Ia atonu e le o se tulaga lelei lea i le tatou aganuu i le nonofo faatasi o ni alii ma ni tamaitai. A o lea ua faalogologo atu pei na o fale o le fomai lea o le a fausia ae toatasi le fomai, ae toafia, 20+ tausisoifua o lo o galulue ai i totonu o falemai taitasi o itumalo. E talosaga atu ai i lau Afioga, ia atonu foi o lo o alaala mai le CEO a le Matagaluega ina ia silasila ifo i lea itu ina ia faaleleia uma itu, aua tatou te tilotilo pitotasi se itu e tasi, ia tutusa uma le tatou silasila i e o lo o faatinoina le auaunaga. Ia tataloina foi ina ia tagai ane lau Afioga e tusa ai foi ma le toe review a le PSC, pe mafai lava ona toe tagatagai ane e faamataga ifo lava le soifua maloloina, ona pei o le auga lea ma le core lea o le galuega i totonu o le atunuu ma le tapuaaoina o outou soifua, o le soifua maloloina. Se i toe silasila ifo lava ma tagatagai i ai i ni fetuunaiga o latou ovataimi, aemaise o latou alauni, ona e le mafai ona e galue i se gasegase, e tilotilo atu ua ta lou taimi manava, e le mafai ona e tuua le gasegase e alu loa. E tatau lava ona faatino, o le a lava le umi e i ai le gasegase lea, e le mafai ona e tuua a ua leva ona ta lou taimi manava. O le mea lea se i toe tilotilo ifo lava le PSC e auala atu i lau Afioga i le Minisita, se i toe tilotilo ifo lava i lea tulaga. Ia ma nisi foi o mataupu faa-tausisoifua e pei ona savalia ai lou ofisa, o lo o nonofo lava ma taputapuai mai le matou Matagaluega i le matou Sosaiete e tusa ai foi ma ni talosaga sa tuuina mai i lau Afioga ina ia e tagatagai ifo i ai. Ae faafetai mo le auaunaga. Ia e faaiu sau tautalaga i lenei itula e tusa ai foi ma ni... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa faamolemole. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. E matau o le a faaiuiu le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai sui usufono. O le mataupu lea na e taua i tatou planting materials, fualaau aina, fualaau taumafa mata ma fualaau faisua. O le tatou asiasi i fale foi lea nursery lea a itumalo lea e lalata atu, o Poutasi i Falealili ma Lefaga i Savaia. E fautuaina le tatou itumalo e o ifo i ina, o lena e i ai uma lava tulaga tau meatoto, nurseries, mea eseese, niu, popo ma mea eseese. E faapena la ma fatu kapisi. A le maua, ia ona agai sao mai loa lea i Nuu, o lo o lava ma totoe le tatou nursery tele la e i Nuu e mafai ai ona tuuina atu so o se ituaiga faafailelega kapisi, tamato, ia ma mea uma lava o lo o faapena. Lava pea le onosai o lo o taumafai fuafuaga a le tatou Matagaluega, ona ua vavamamao tele le fale lea i Poutasi i Falealili ma le atu Aleipata agai i Anoamaa. O lo o i ai le faamoemoe i le lumanai i le alofa o le Atua e fai se isi tatou fale faapena i le va o Aleipata ma Falealili, ia po o Falefa po o le Fale Vaimauga, ona ua mamao tele le tuli mai i Nuu toe tuli agai i Poutasi. A o fuafuaga na, ae faafetai atu o lena e lagolagoina le faamoemoe o le tatou Matagaluega, ia lava taumafa. E fautuaina foi lau Afioga ma le tatou sui usufono mo Aleipata i Luga ma Aleipata Itupa i Lalo, vaai le tatou uluai seleselega, lea lava e apoapoai atu aua o i ina e alu atu fua uma lava mea na, $10,000 le tinoitupe e avatu uma ai planting materials ma so o se ituaiga meafaigaluega eseese, ia ma le seleni e avatu i le tatou itumalo. O si au toe faamalamalama atu lea mo le silafia e le Afioga i le Tamaitai sui usufono. Malo faafetai. Atonu o lea ua Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faamolemole pe maua se avanoa. Mo le faasaoina o le taimi o lau Afioga i le sui usufono, se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Aleipata Itupa i Luga. Ia faafetai. Ia o le manumanu lava e sefe le taimi o le tuafafine foi mai si o matou itumalo, o lea ua ia taua le tulaga lea i mea tau faatoaga. Ia na ona faailoa atu pea, o lea ua i ai le fuafuaga a le matou itumalo, ma ua uma foi ona faamama le eleele lea o le Malo lea e fausia ai nei le matou ofisa. O lea foi la ua amata ona faagaoioi le ofisa, a o la e foi e faavagavaga le isi vaega o le… lea sa matou tatalo ai i le Minisita foi o le Siosiomaga i le eleele lea, ia mo le fuafuaga lea i le tatou Ofisa o Faatoaga. O lea foi ua uma ona oo atu ai le Ofisa o le Fuimu, e pei ona tauala atu le talosaga i le Minisita o Fuimu ma Leoleo, ia o la e foi ua i ai se vaega i ina. Ia e tatalo pea i le Minisita o Faatoaga. Ae na ona faailo atu, o le lelei lea e tu ogatotonu e service mai ai le agai mai lea i Fagaloa ma le agai atu foi lea i Lotofaga agai Falealili. E pei e tutotonu, e maua le falemai, maua leoleo, maua le fuimu, toe maua ma le Ofisa o Faatoaga. Ia ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Ia mea sili foi o lea ua malamalama le sui usufono mamalu, o lea foi e fesoasoani atu le uso a sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Malo lava faafetai. Ia faaauau mai le saunoaga. Malo faafetai. Faafetai foi i lau Afioga i le Minisita e tusa ai foi ma le taliaina foi o se talosaga. Aua pau lava lea o le naunautaiga o le totoina o fualaau aina. Ia pau lava lea o le togafiti o le toto maualuga ma le suka, taofi mai ai tatou i le o i le faamamatoto pei ona tatou vavao ai. Ae faafetai mo le taliaina o le talosaga. Ia atonu i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e faaiu atu sau faamatalaga, e pei foi ona faamalulu atu foi i le tatou atunuu e tusa ai foi pei ona tatou faalogoina foi nisi o faitioga ma nisi o tuuaiga i lena itu o le motu sa tuuaia ai foi tausisoifua o Samoa, o le faapea mai e le agavaa ma le amanaia le latou auaunaga. Ia, ou te fautuaina lau Afioga i le Minisita e auala atu ai se leo o lenei auaunaga aemaise o le Sosaiete o Tausisoifua o Samoa, ina ia silasila ifo i ai i nei lafoga ma nei tuuaiga ua tuuaia ai tausisoifua o Samoa e tusa ai foi ma lana auaunaga. E pei ua aliali mai ai ua le amanaia, o le a aveese ai foi le talitonuina o tausisoifua e le tatou atunuu. Ae pei ona silafia, mai lava i le Misela oo mai i le Koviti-19, lea sa outou silasila lava i le faatinoina e tausisoifua o le galuega, ae pei ua le logomalie foi, ua lagona foi le tiga, ua lagona le ita i totonu o le sosaiete ona o nei lafoga le tuulafoai, ona o lea sa… E pei foi ona matau atu, ia o le taimi tonu lea o lea sa fai ai foi lea sa malaga mai ai lena itu o le motu, lea sa fai ai faatalatalanoaga, a o le vaiaso lava na foi atu ai a o le isi loa vaiaso, ae sau loa le faasalalauga lena ua le amanaia tausisoifua a Upolu ona e low le standard. O lea e tuuina atu ai i ina, ona o lo o i ai foi tausisoifua mai le isi Pasefika o lo o aotauina i totonu o le tatou Iunivesite. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Ua leva ona matauina le saunoaga a le sui usufono mamalu, ae ou te talitonu foi e le auese i le finagalo o le tamaitai sui usufono. Pau o le mea, ua vaavaai atu i le tamaitai sui usufono ua toetoe lava a gasegase i le naunau. Ae o le lalolagi lenei tatou te feola ai, e tofu lava le tagata ma ona lagona ma ona mafaufauga. Ua outou silasila, e le o gaeevale lava le Minisita o le Soifua Maloloina. Ua uma ona fai fesootaiga, sa ou i ai i Tutuila i le vaiaso lea na tupu ai le mea lea, ou te le i faalogo i ai a o tala a tagata, aua e le masani ona ou alu i ia mea o upega tafailagi ma mea faapena, e tele ai le faitala ma le tele o manatu eseese. Sa ma feiloai ma le Konesula, la e faafofoga mai le Konesula o le tatou Malo i Tutuila i ala o mea. Ia sa fai ai le fonotaga a le Konesula ma le suafa lea pei o le alii lea sa faia ana faamatalaga, aemaise foi sa matou breakfast ai ma le Kovana. Lea e le o nofo mai le Minisita sa matou i ai, sa valaaulia ai au ma… Ia sa i ai foi tuualalo. O le tatalo lava, sa matou talanoa foi i le Kapeneta ma laga, o le fautuaga, aua ne i tatou amanaia le pola e motu i tua. Taatia pea le tagata ia e fai ona mafaufauga ma ona lagona, ae o lo o soifua le Atua, o lo o silasila le Atua i lo outou tiute ma o tatou faiva, ia e mulimuli lava galuega lelei, aemaise o a lava mea ua faifai mai foi lena itu. Ia e le o se finagalo o Amerika Samoa, o le tagata e toatasi. Sa faamalulu mai foi latou i nisi o tulaga, aua o le taimi tonu lea o le vaiaso na tupu ai le mea, a o le isi vaiaso ou i ai i Tutuila. Ia o lea lava masalo o faafofoga mai le Konesula, sa matou fale, o le aso lava lea na fono ai ma valaau i ai le uso lea sa na faia faamatalaga. Ia, lea ua toe lagalaga, o le fautuaga, ia olo lava le fua ma tatou faimalu faiva. Ia, e tietie lava i le tagata ona malaia ma ona mala. Ae afai ua afaina ai le finagalo, ia leaga o lea foi sa lotea e le Kapeneta ma e matou mautinoa, ia taialalo le i'a a Sa Saumani. Afai na soifua Iesu i le falemanu o faailoga o le filemu ma le agamalu ma le maualalo, ia faapena tatou. Ia tausolomua i le Maota lenei ona maua le agaga faamagalo. Ua leva ona ou faamagalo i ia lafoga, ia ma o lo o manuia lava le soifua maloloina o Samoa. Ia manuia le aso. Malo faafetai i le saunoaga malamalama foi a lau Afioga i le Minisita. Atonu o lea ua faafofoga mai le sui usufono mamalu, ia aua laia e te popole o lea ua uma ona tapena uma e le Minisita ma Matagaluega itu uma, aemaise foi le tatou va ma tatou uso i Amerika Samoa. O le mea lea, ia aua le faapopoleina le tofa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faaauau mai le saunoaga. Ia o le a le toe tele se upu i la lea itu. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Leai ona o lea sa nofo faatali lava ma sa matau mai foi le Sosaiete i se tali atu a le tatou Malo i lea mataupu. A o lea faafetai o lea ua manino le mata o le vai, o lea ua uma ona outou feutagai. Aua e le o nofoai foi le Sosaiete i ana tapenaga o lo o faapea foi ona tuuina atu i lea itu o le motu. A o lenei itula, ia, e momoli atu foi le faafetai i Minisita uma lava o le tatou Malo o e na latou tauaveina le tatou Malo, o lo o tauaveina le tatou Malo, ia faafetai mo galuega lelei mai lava i le la tausaga seia oo mai i lenei tausaga. Ia malo faafetai. Tau ina ia faamanuia le Atua i galuega o lenei tausaga ina ia aveave ai pea le tatou galuega lelei mo le atinaeina o le tatou atunuu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, pau na o ni nai motugaafa a lenei itumalo. Ia tau ina ia faamanuia tele lava le Atua i lenei aso ma ona taualumaga uma. Ia, amene. Malo faafetai, malo saunoa. Faafetai foi i lou sao o lea ua faafogafoga le paia o le Maota aemaise foi le tatou faigamalo mo lou sao i le tatou Tala Faaopoopo o le Tala o le Tupe. Ia, e i ai nai fautuaga ia e tau tuu atu faamolemole e lagona uma atu lava i luga nei talanoaga foi ia e fesoasoani atu i tatou sui usufono mamalu e tau faamama le tatou talanoa e lagona uma atu lava i luga nei mea uma. Ma le agaga faaaloalo. Se i tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le a le toe oo lava foi se tala i le taligasua ua uma ona saunoa i ai nisi o sui usufono. Ae faafetai i le Ofisa o le Fono faapea lau Afioga mo le tatou meaai matagofie. A o le i faia foi se tala a le sui usufono lenei, e muamua lava ona ou faatulou ma ou faatalofa i le paia o Tiafau nei, i le afio ai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le Afioga i le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta, afifio foi Minisita Lagolago o le la Itu. Liliu mai foi i lenei Itu i le afio o le Sui Taitai ma sui usufono o lenei foi Vaega Faaupufai. E faatalofa foi i sui usufono o lo o taumafai se latou Vaega Faaupufai Tutoatasi. E faatalofa i Afioga i Ofisa Sili o tatou Matagaluega. Faamalo le onosai, faamalo le tauatai. O lea ua toe amata tatou fonotaga o lenei tausaga, ia alo mai tatou galulue faatasi. E faatalofa ma faatulou i le faafofogaaga a Samoa lau Afioga, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, o le a ou le oo lava i paia o Samoa. E faatalofa i le paia o si ou itumalo, mai lava i Malaeaoga seia paia Falepau. Faamalo la outou tatalo, faamalo la outou tapuai i lena foi tausaga ua mavae atu sa taumafai la outou sui usufono e molimoli lo outou fofoga i totonu o le Maota lenei aua se sao o Satupaitea i upufai o le tatou Malo. Ia o lenei ua amata lenei tausaga, o le fono muamua lenei. E manaomia lava e le sui usufono lenei, lo outou sui usufono la outou tapuai ma lo outou lagolagosua mai e maua ai manatu e faaleo ai outou finagalo i totonu o le Maota lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le i amata se sao o Satupaitea e uiga i le Tala o le Tupe, se i fai atu lava si au tala puupuu lea faamolemole lau Afioga. Sa ou malaga i Niu Sila i le vaitau o le Kerisimasi ma ou i ai po o le 3 ma le a vaiaso. Sa amata la le asiga foi o nai fanau, ia faapea foi siaki faafomai. Sa amata la le asiasiga i Hawke's Bay i Hastings. Ae ou faalogo ua siimai atu le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia ona ou faatali lea se i ou alu ifo i Aukilani ona oo lea o se tulaga faapena. Aua na ou alu ifo la i Aukilani, o le Aso Sa la na tea nei sa ou alu ai e asi le Tamaitai Palemia i le falemai, maua ma le matou aiga. Ae peitai ane ma te o atu ae fai mai le fomai, e faamalie atu, ua tea i tua le gasegase faatafa o le Tamaitai Palemia i le Aso Toonai lea na tea nei. Ia o le tala lena na aumai. Ia sa lagona lava le fiafia, aua afai o lea ua tea i tua, o lona uiga ua solosolo manuia le faatafa gasegase o le Afioga i le Tamaitai Palemia. Sa taumafai e fesootai atu i le tatou Konesula po o fea se mea e maua ai, ae le i faamanuiaina taumafaiga atu i le Konesula o le tatou Malo. A o le agaga fiafia, ona o lea tatou te tapuaia le faatafagasegase o le Afioga i le Tamaitai Palemia i aso uma. Ia, a o lea sa ou taumafai ou te talanoa i ai, ia a o le tala lena, ua tea i tua i lona aiga po o fea le mea la ua i ai, ia ua solosolo manuia. Ia faafetai i le alofa o le Atua. O le viiga lea e ave i le Atua. Ia e i ai lava taimi e fai ai tatou Vaega Faaupufai, ae i ai lava taimi e tatau ona fai le mea e tatau ona fai. O le tulaga lena, leaga o le Taitai o le tatou Malo, lea ua fetaui le sii gasegase atu, a o lea ma te i ai i o i Niu Sila. O le tulaga lena, e le mafai ona nofonofo se sui usufono ae o lo o gasegase le Taitai o le tatou Malo i nuu o lo o i ai. Ia e le i maua se avanoa e maua ai se tala e uiga i le afioga i le isi foi Minisita o Pisinisi le Afioga ia Leatinuu. Ia po o le a le tulaga o i ai, ia talosia, o lea tatou te talosia faatasi ina ia toe faafoi le malosi, toe foi mai e tauave le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se manatu i le Tala o le Tupe, lea ua Tala o le Tupe Faaopoopo. O le Tala o le Tupe foi e le o se Tala o le Tupe tele. O Tala o le Tupe foi Faaopoopo nei, e fai lava i tausaga uma tausaga uma. E uma le Tala Autu, ae i ai isi mea e toe oso mai, ia lea la e faaaoga i ai le Tala o le Tupe lenei. O le aoga o le tatou talanoa i le Tala o le Tupe, aua e avatu ai foi isi manatu i inei, avatu ai ia i matou foi latou sa i ai foi i le faiga foi o nei mea o Tala o le Tupe Faaopoopo, e fesoasoani. Silasila foi i ai lenei itu, po o a ni mea o i ai i i e tatau ona faaopoopo i ai. E le faapea a talanoa i le Tala o le Tupe faapea e aveese mea ia aveese mea ia, e leai. E avatu foi manatu pe i ai ni mea e tatau ona i ai i le matou tilotilo, a o lea e misi mai i ina. Ia, o tulaga faapena tatou te galulue faatasi ai. Aua fai mai a tele lava lima, e mama foi se avega e fai. O le mea foi lea e lelei ai le tuai ona lauga, ia ua uma uma lava le tele o mea ua lauga i ai sui usufono mamalu. E leai foi se manatu e toso foi le tatou Fono ona toe faaopoopo foi. Ae i ai lava nai mea e tatau lava ona avatu ai se manatu e fesoasoani, fesoasoani i le tatou Malo i a outou faaiuga e fai ma ni fuafuaga i le agai i luma. Ae ou te le i amata lau Afioga, e faatalofa atu lava i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma lau Afioga Aiono faapea le… toe vaai atu o oulua alaala mai i ina, ma le Afioga ia Aeau. E pei o oulua lea e fou mai i le Ofisa o Aoga, lea e fou mai le tofiga o oulua. Ia faamalo le tauivi. Ia omai laia tatou tauavea faatasi ma lena foi vaega le tatou galuega. E amata atu se faamatalaga i le Matagaluega lea o le Soifua Maloloina i le Afioga i le Minisita. E sao lelei le Minisita lenei. O ai lava le tagata e faaletonu lona soifua maloloina, o le sulufaiga lava lea. Na ou sulu foi au i ai, na ou sulu foi i ai ina ua tau faaletonu foi le… E ese le talimanao o le Afioga i le Minisita. O apoapogaiga lava lau Afioga, ona o lea sa ou toe foi mai Niu Sila, o le tatou faamai lava lenei o le Koviti-19. O la foi ua amata lava ona toe iloa e Niu Sila, o la e lava e pei se mea foi lele o la e punapuna lava le pisinisi, it's bubbling away. E i ai se taimi e toe ono tulai mai ai, aua tatou te le o mautinoa lelei po ua iloa uma lava e fomai ma saienitisi ia auga o lenei faamai. O le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, lea ua tatou oo mai i le taimi lenei, ia atonu o lo o lelei taumafaiga a le tatou Matagaluega, ae aua le tuuai, aua le tuuai. Ia tatou taumafai pea, let's be on top of our game. i le faamai lenei. E moni o lea ua tatou o faapea e tai pei lava o le flu, manage lava pei o le flu, its part of life. A o lea tatou te silafia, e le toatele ni tatou tagata e fai ma maliliu i le flu. Ae o le faamai lea, o lea tatou te silafia i le lalolagi atoa, aemaise foi Samoa, aemaise lava le tatou atunuu e tele i faamai ia e asosi tele i ai le faamai lenei, lea e maua i mea o non communicable diseases, o le toto maualuga, o le sela, o tulaga faapena, e aafia tele la pe a toe aafia i le faamai lenei. O le talosaga i lau Afioga, faaauau le matala, o lea ua afio mai le Afioga ia Aiono lua te galulue, ia, o ola o le tatou atunuu lena e i oulua lima pe a te i ua toe tulai mai. O lea ua ou faalogo i isi tala o le lalolagi i Saina, ia o Saina sa faamamalu lava, e oo mai lava i le masina lea na tea nei, o faamamalu lava le faiga o latou puipuiga. A o le a le mea la e i ai? O la ua toe lavea lava. Aua ne i oo i le tulaga lena ia tatou. Aua tatou te, let's not be complacent lau Afioga, tatou mataala pea ina ia puipuia le soifua o si o tatou atunuu. Faafetai i lau Afioga ona o le tulaga lea na ou tu ou te lauga atu ai ae te i ua fesootai mai le Pule o Savaii, o lea ua o atu le au tender, le tender process i le faiga o maota ia o alii ma tamaitai fomai, o doctors. Ia ua leva lenei mataupu, e masani foi ona ta talanoa ai ma faasino atu lava i lau Afioga le mea la ua uma ona teu lelei e fai ai le maota lea. E tele lava le aoga o le maota lenei, ia nofo ai lava le fomai i i i talaane o le falemai. O le tulaga o i ai, ia, e fiu e vilivili le fomai po o fea la e i ai i le isi taimi, a o la e alu i le latou aiga po o fea le mea la e nofo ai, ia ona faaletonu ai lea. Ae a nofo lava i i, ia, e leai se faaletonu. O le tulaga la lena, lea ua uma ona faasino i lau Afioga ma ta talanoa foi, o i i luga i i le mea lea, ona e i ai isi fuafuaga. Ona ua ou faalogo atu e pei e ese le mea la e tau o le Matagaluega e fai ai le fale, o le mea e faigofie ona fai. Ae silafia foi o i i Satupaitea i le mea tonu lea e tu ai le falemai, o le matuai gaoa lava. Ae na taumafai lava ia faalaugatasi luga o le ena e tu ai le fale o le fomai. O le talosaga lea i le Matagaluega i te i ua o atu nisi e le malamalama, ia o atu lea fai ni faaiuga e le tusa ai ma le finagalo o le itumalo. Lau Afioga. Ia malie le sui usufono mamalu Satupaitea se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Silasila i pepa ia ou te vaai i ai i le mataupu sa laga e sui usufono. Sa tuu la ina ia avatu ai le tali o lau… Ae peitai o se mea fou lea faatoa e talanoa mai ai i fafo vaeatu le Maota. Ou te faatepa lau Susuga po o lau Afioga i le Minisita i le mea sa fai i le poto o le itumalo. E alu atu le asiasiga a le Komiti, lea e nonofo mai le Komiti, e matautia le magoni o le septic ona e mafua i se a? Na fai i le poto a lou itumalo ae le o se fautuaga na avatu i inisinia faapitoa a le Matagaluega. O le a le mea ua e silasila i ai? O la ua uma ona toe fai. Na ona aumai lava e le Komiti a le Palemene faatonu e le Minisita ma le Matagaluega ia fai, ia vave. Afai la e faafofoga mai le itumalo… O le mea lea ou te faaeteete i ai lau Afioga i le sui usufono, o le vaai a le Matagaluega e ou inisinia ma le fuafuaina o le galuega, ae a toe lou loa e le Matagaluega, ae o le a taatia mai lau talosaga. Afai e te le finagalo i le mea o lea ua manao ai le Matagaluega, toe tolo la lau galuega. A o galuega ia o fale o fomai e tautino atu i le tatou Maota, o lea ua fuafua ua tuu i kamuta ma konekarate ina ia faatino galuega. O le faaupuga ua fai, ia oo ia Iulai i le tausaga lenei, ua uma ona fai fale o fomai. O le agaga lea e le o se talaole, ae afai e faapea le felouai e avatu le fuafuaga ma o atu le Matagaluega e vaai ae toe manao le itumalo e toe sui, ia ona toe sui foi la lea o le aso ma le mea e faataunuu ai. Ia o lea e tatalo atu i lau Afioga, ia taatia mai lau talosaga, e ui lava ina faigata, ae o le a toe faatonu le Matagaluega, afai o faafofoga mai, ia fai le mea lea e finagalo ai Lautafi ma le itumalo. Ia Lautafi, aua e te masalosalo. E pei lava ona ou fai atu, o le Minisita e le o se power o se pule, ae e silasila i le mea e manao ai le itumalo. Ae pei la ona ou fai atu, o le mea na tulai mai, sa tupu i lou itumalo talu ai nei, e asiasi atu le Komiti a le Palemene, ua le nofonofoia lou falemai i le manogi se i tulou. O le a le mea na tupu? Na lipoti mai lava e le Komiti ma le Taitaifono, ia faaemo loa le galuega lea. Ou te iloa o lea ua e susu atu ua manaia ua manogi lelei, toe lava e pei o le perfume foi lele a tamaitai le manogi o le septic. Ia, fiafia laia, o lea ua ou tali atu, o le a fai le mea lena e te finagalo ai, ae tuu le mea lea e manao ai le Matagaluega. Ia manuia. Malo faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. E ese lou fiafia i le Minisita lenei, o le tali manao ma le malamalama. Lau Afioga i le Minisita, e le faia i sou mea foi e manao ai. Afai o le a aafia le taimi e fai ai le galuega a le Matagaluega e fai le fale, e taua ia te au le fai o le fale, i lo le mea lea sa fuafua mai lava i le amataga i lena taimi, ia ma le manatu o i e mamao ese atu le fale o le fomai. Ae afai o le a aafia ai le taimi e fai ai le fale o le matou fomai, fai i le mea lena e finagalo i ai le Matagaluega. Taatia mai se manatu o le itumalo ia, se i sue po o le a se isi mea e fai i luga i ina. Ae faafetai tele i lau Afioga, o le mea sili o lea ua faagasolo, o le mea taua lena. Ia, ou oo mai i le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo. Ia, e tasi lava le manaoga o le itumalo lenei, e tasi lava, lea na ou faaleo muamua, ona o tulaga o le siisiiga o le tau, lea na aafia ai lava nai ou pitonuu ia, le pitonuu i tai ma Vaega i le lolo vai. Ua alu atu le galu ua alu i totonu o umukuka o aiga i taimi faapena. Atonu e i ai se taimi ona tatou asiasi lea i ai. O lea foi na ave le talosaga i le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, ona o i o se vaega o oulua e fia maua ai sina fesoasoani. Pau lava lena o le manaoga o le itumalo lea ou te avatua, se tofa i se afioga, ia po o le a lava se faiga e mafai ai ona vave ona foia le faafitauli lea, ona o le taimi lava lenei o lea foi e lou lava le tau, e le taumate lava foi ua aafia si ou itumalo, nai nuu ia i le siisii o le sami. O le isi vaega lea lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, sa ou i Savaii i lou itumalo ae le i faia le Kerisimasi, sa ou tietie atu ai, ae ou vaai atu ua ese le konekarate lea ua moaina le vao a le nuu. Ua leai le konekarate masani lava lea sa i ai e alu atu i Salelologa. Ona ou fesili atu lea, o le a le konekarate lea ua outou faia? Ae fai mai le tala, o matou lea ua mauaina le konekarate lenei, ua leai le konekarate lea sa faia la outou galuega. Ia, a o le mea lava lenei sa ou tuitui atu foi au i le matou foi vaitaimi, ave le avanoa i nai konekarate Samoa ia laiti lea e taumafai, aemaise lava latou o la e nonofo i Savaii, fai a latou galuega i Savaii, se i vagana lava ni galuega tetele e le mafaia e latou meafaigaluega ona fai, fai i le standard o lea e manaomia, ia atonu ona avatu lea. O le vaega maumea ia e i ai o lea e tele le tamaoaiga, lea e i ai masini ia. A o le mea lea o le moa o le vao, ia ma le fai o teuteu o auala foi ia, ia sa ou faapea e tuu pea i nai konekarate laiti lea e i Savaii e maua ai ni a latou tupe. Ia o le tala a nai konekarate ia, ia na o le faagao lava ma fufulu taavale ma masini ona faatutu ai lea seia maua ni galuega. Ia, a o lo o alu i luga totogi o nonogatupe sa fai ai foi maua mai ai meafaigaluega lea sa tauave ai galuega. O le tatalo i lau Afioga, se i tagai ane i ai. Afai o le vaega lea o lea e tele a latou galuega i inei, ia tuu latou i inei, ae faamuamua nai a tatou pisinisi laiti na e fia ola foi latou i Savaii, e fai lava e latou galuega i Savaii pe afai lava latou te mafaia i le tulaga lea i standards ia e tatau ona oo i ai. Ia, na taua e se tasi o… Ia malie lau Afioga i le sui usufono mo Satupaitea se i tuu atu i le Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Minisita. Faafetai tele mo le avanoa. Ia faafetai atu lava i le Afioga i le sui usufono Honourable Lautafi mo le mataupu e taua ia. O le tulaga foi lea sa matou omai, o lo o tilotilo lava ma feagai foi ma ia faafitauli. O le taumafai lea e faasafua le tulaga o galuega i nai a tatou konekarate, peitai leaga o lea lava tatou te mulimulitai lava le tulaga foi lea o le tauofo, pei foi ona i ai foi le saofaiga foi a lena itu. Ia, e fua lava i ai le tulaga o le manumalo i se tau maualalo. Ae sao le saunoaga i le tulaga o lea lava se i toe tilotilo po o le a se isi faiga e fai ai, e le i avatua foi se talosaga a le Kapeneta pe mafai ona toe liuliu le tofa foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta i se tulaga foi lele o le toe fetuunaiga o le threshold foi lea e ave ai agai i le tenders board, ia ma le faatino lava e Komiti Faafoe ia po o tatou boards nai faaiuga ae se i share le tulaga tonu lava lea ua saunoa mai ai lau Afioga. O le isi foi la tulaga i mea ia o moagavao ma se i tulou lava le Maota, ia o lo o tilotilo lava i masini faapitoa e faatino ai le vaega lea, ona e agai faatasi le tulaga lena ma le tatou alavai. Ia o le tele la o nai a tatou konekarate foi ia a tatou aiga ma nuu ma mea faapena, e le o ia latou le tulaga o masini e faaleleia ai vaega ia o lo o naunau atu i ai le tatou Pulega o Felauaiga i le Eleele. Ia, ae taua le tulaga lea. Faafetai tele foi i lau Afioga mo le laga o le mataupu lea, o lea foi e faafogafoga mai le Pulega, ia se i tau i ai se fetuunaiga. Ae i le mea lava lea, o le taumafai e share le tulaga o galuega ina ia tofutofusia uma konekarate ma galuega e maua ai foi ni a latou tupe. E le tuua ai la le tulaga foi lea o le faasala i le le faamaoni foi e fai galuega. Ia o la e faafogafoga mai foi le Pulega foi i le isi foi konekarate na o atu fai le hump i o i lou itumalo, o le itumalo o Salega 1, ia ou te le iloa pe faafefea ona fai lea ituaiga… O la e faafogafoga lelei mai lava le konekarate na faia. O ituaiga konekarate la na e le manaomia. Afai lava ua le faamaoni fai le mea lea, ia e mafai lava e le Pulega ona sui atu se isi konekarate i le tulaga o le faatinoga o galuega, leaga o tupe a le tatou atunuu la e totogi ai le faiga o galuega. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Atonu o lea foi ua malamalama le saunoaga a le Minisita. Lau Afioga i le sui usufono mamalu Satupaitea. Faafetai i lau Afioga. Ia o lena ua taatia atu. Pau lava le agaga ia, leai e le o fai atu faapea a mea e… afai lava o la e leaga le faiga o galuega ae tuu pea i ai galuega ona o latou e omai i Savaii. Leai, o le mea ia e fai lava le mea e tatau ona fai. A o le alofa foi lea ona o konekarate ua leva foi, ua latou malamalama foi i tulaga e tatau ona fai agai i ai galuega e talia ai e le Malo ma le LTA. Ia, ona oo mai sa saunoa le isi sui usufono faatoa vaai lava lea i le tele o ni vaa i tai i le uafu, laina mai tai isi vaa e fia omai i uta, a o la e tu isi vaa. Ia, o le vaaiga lelei le mea lena, o se vaaiga lelei. O le mea foi lena sa taumafai ai lenei Paeaiga, lenei Vaega Faaupufai e fai le tatou uafu lea i Vaiusu, ina ia tau fai palalasi uma mai vaa, omai uma i uta, aua le tutu mai tai, aua o le tutu mai foi i tai, e le tu fua. E i ai foi latou tau la e faaopoopo, ia ma uma ae lava, ua fafa i luga o latou ia e i ai latou oloa la e i luga o le vaa lea ua tutu i tai. Ia oo mai i uta, ia ua fafa i luga o tagata faatau. O le tulaga lena, ae talosia. Ae manaia tele le fuafuaga o i ai i vaa oloa ma vaa ia turisi lea ua amata ona omai. Ae pei o le naunautaiga lena sa i ai se manatu foi o lenei Malo ia, lenei faigamalo, mo le uafu lea i Vaiusu. Ia, ae na ona taatia atu faapena, ia valuvalusia pea aaa o le fau. Ia, ona ou see mai lea i tatou galuega ia faavaitaimi. Ua tele foi tala, tele faaupuga, tele foi taimi o talanoa ai, ae tatau lava ona pai i ai sina au faamatalaga. Ou te lagolagoina le review ua fai, o le review o se mea tatau. Ma na initiate lava i lou taimi le fai o se review. O lena e silafia e le Matagaluega, silasila i se auala e review ai le mea lea ua oo i ai, ua tatau ona fai se… a o lea ua faaauau e le… Ia po o i ai ma nisi mea ua faaopoopo atu i luga o le review, a o le mea ua tatau ona fai. Pau lava le pona i si au tuualalo, maumau e pe ana silasila lelei i le taimi e fai ai. E le gata i le taimi, a o le auala e fai ai. O le mea foi lele o lea ua taofi tu lava, pe taofi mo se taimi, leai se mea e toe tupu. Ae manaia pe ana faaauau pea ae review as we go, foi le running review, ona leai lea o se masalosalo, leai se polevale. Faapea foi le review o le tatou public works, public service lea e fai nei, le faiga, le ituaiga review. Aua le taofi tutu lava, le toe i ai ni ovataimi leai ni new appointments, tulaga faapena, ae faaauau pea ae sailiili malie po o a mea e tatau ona sui, ona sui lea. A leai foi ni mea e le suia, ia aua le suia. O le mea lena mo le review. Ae pei o le process, the way the process is being conducted, o si ou popolega lena, e tupu ai le le mautonu o tagata faigaluega, e create ai le anxiety, anxiety creates stress, stress, ia lena tou te iloa, e mamai ai, aua o lea ua le mautonu pe i ai sou avanoa pe maua sou, pe a uma nei le review lea. Ae a faigaluega lava ma… ia e pei lava lea o la e things are back in normal, ae sau le faaiuga a le review, ia o le a le tulaga o i ai. O se auala e faafaigofie foi lea ona ofi i finagalo o tagata e aafia. E ala ona ou fai atu i le auala i le taimi lea e fai ai le review i mea ia o le au seasonal work, ona o lea sa saunoa le isi sui usufono, o le taimi lenei… Ia malie le sui usufono mamalu mo Satupaitea, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. E leai se afaina o le saunoaga matagofie ma le fautuaga o lo o faapena ona tuuina mai i le sui usufono lea mai Satupaitea. Na o sina mea lava lea, lea foi na mafua ai ona ou tulai atu i le aso ananafi, ona e faatupu manatu saunoaga. O lea ua saunoa mai le sui usufono mamalu i le tulaga foi lele o le uncertainty. O le mea tonu lava lea, toe faa-Samoa mai faapea, e popole ai le tagata faigaluega pe toe maua sona avanoa. E le afaina le saunoaga, o la e sao lelei le saunoaga. Ae pau lava le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau lava ona faailoa atu i le Palemene aemaise foi le aufaigaluega a le Malo o lo o faafofoga mai, e le o i ai se tulaga faapena e aveese ni tagata. O le review, o le alu agai i luma. O lea na manino lau avatuga ananafi, o le vaai i luma o le vaai mamao. A o le taimi lenei, o lo o secure employment a tagata, maua le galuega, e leai se mea e afaina ai le galuega i le taimi nei. Pau lea o si mea lau Afioga, ae faafetai mo le fautuaga. Malo faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Satupaitea e faauma mai le saunoaga, toe tasi lou minute. Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Leai o le agaga lava ia ina ia avatu ni manatu e faufau ai a outou faaiuga e fai ma fesoasoani atu. E pei lava o la outou talosaga, tatou galulue faatasi. Ae pei o le mea lena ia te au ia aemaise le seasonal work, ona o le taimi lenei, o la e tau ai le apu i Niu Sila, le taimi lenei. O leaga e masani ona ou alu ai i le taimi lenei i faaiuga o Ianuari. Ia, o le taimi lena o le peak season lena i le tauga o le apu. Ia, piki ai ma le aniani, atonu o lea ua leai ni aniani ona ua tuai ona avatu tatou talo. Ae o le fono a le Apple and Pear Board, na faamatala aloaia mai ai le taua o le pikiina o le fruit i le taimi e tatau ona piki ai. Afai lava o le vaiaso lenei e tatau ona piki ai, e tatau lava ona uma. E tuu atu loa i le isi vaiaso, alu i lalo le quality o le apu. Tatou te le iloa e tatou aua leaga foi lele o apu lava e aumai o apu na. A o latou ia e vaaia faatoaga ma vaaia le quality o le apu e ai, e taua tele le i ai o le aufaigaluega i le taimi e piki ai. Afai la o le taimi lenei o lea ua, ia, ona faafelusasi lea o le mafaufau, e alu i lalo le tau o le apu pe a faaletonu le quality, tele la le tupe lusi. O le mea lena na ou faapea, ia, tuu atu i tua se i uma le fuata apu po o le masina fou ma tuu atu i tua, ona fai loa lea o le review taofi loa le aufaigaluega. O le tulaga lea ua i ai tatou Samoa pei ona saunoa le Sui Palemia, ua numera tasi tatou, numera tasi i le mea o le seasonal work. E le i faigofie ona tatou oo i ai i le numera tasi. E o atu Samoa i totonu, po o le numera 6 po o le 5, ae muamua i luga Vanuatu, o Fiti, o Solomona. E le i faigofie la le tatou oo i luga i le mea lea ua i ai. E tele galuega na fai ina ia talitonuina o Samoa e lelei tagata e avatu ai ona e malolosi, e healthy, toe e maua i taimi uma. E tau faanoanoa ona o lau faalogo atu i le saunoaga a le Sui Palemia, tatou a le mananao foi ia tatou, ia tuu e o, e toe omai foi. O le agaga lea sa taumafai ia tumau lava tatou, fai mai lava maua atu tagata faigaluega malolosi, aua tasi ia lena mea o lea ua numera tasi ai tatou, ma le reliable source of labour tatou Samoa, sili atu i lo le isi vaega. A o le mea foi lele pei ua tatou avea le tatou i luga i i ma mea pei o le a tatou faatalale ai, tatou o atu ave e isi atunuu, e isi nuu la e tauva mai i i, ia ona faaletonu lea. Na ona tuu atu faapena, o le tulaga lena. O le tatou vaalele lau Afioga, ia ua tele foi manatu ua atonu foi o le a le toe i ai se isi umi e talanoa ai. Ia, malie le sui usufono mo Satupaitea ia saunoa mai le Sui Palemia. Ia, e sao lelei lava le saunoaga a le sui usufono. O lo o maua pea le fesootaiga ma Niu Sila i le tulaga o lo o i ai le season lau Afioga. Ae sao lelei lau saunoaga, a oo loa i le taimi e piki ai le apu, ia e oo foi i le taimi o le kiwi fruit ua tatau ona piki e fua i le tau ma tulaga faapena. I le taimi lenei, ioe, o lea lava e mataituina lava le tulaga lea i le season o lo o i ai Niu Sila ma le tulaga o le tau. Ae i ai le manatu pei ona faailo atu foi i le taimi ua tea, e le umi le taofiga, e le sese le taimi ua fai ai le taofiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea lava e fua. O le galuega foi a le Kapeneta, e le tuutalaloa se i oo atu i le la masina ma se taimi le mautinoa. O lea na manino foi le faaaliga, na o le 2 vaiaso na taofi ai se i tapena le faiga faavae, ia atonu e oo atu i le masina o Fepuari, i le taimi tonu lava lea e tatau ona tau ai le apu, ia ona faaauau loa lea o le tatou polokalame. O le tulaga lea faapea ua tuulafoai foi se faamatalaga a faapea a mananao e ave le tatou avanoa i isi atunuu, ia, e sao, na ou faia le tala, a o le tala e fai ma le mautinoa ma le manino. Lau Afioga, o le mea lea e faalala mai e Niu Sila ma Ausetalia, a outou le omai e piki le matou apu, o le a matou o i se isi mea. O le tala moni lava, na ave ai lau tala ia Niu Sila ma Ausetalia i le matou va i le faatalatalanoaina o mataupu nei. O lena tou te iloa e le o sao le tou mea lena e fai, ae pei ua outou faamatau le matou atunuu ma pressure mai matou i le aumai o outou faamatalaga ia. Ou te le ma e tau atu o le tulaga lena o lea e i ai. Ae o lo o lelei pea le fesootaiga i le tulaga lea, o la e iloa, o lea foi e manino le Malo nei, e manaomia lava o tatou tagata, ma e le mafai ona faamotu mai e Niu Sila ma Ausetalia le polokalame lenei, e manaomia o tatou tagata. O lea lava tatou te o mautinoa. O le toe faaopoopo atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Ia, faauma maia le saunoaga Satupaitea. Faafetai. Faafetai i lau Afioga i le… E le mafai ona tuu ni manatu ia te au leaga o lea ou te talanoa atu i mea sa ou fealuai ai ma ou iloa ai. Sa ou tau apu foi. A outou silafia foi le taimi a o ou Minisita sa ou ae i luga o apu e faataitai uma mea uma nei, ma le taimi lenei sa ou alu ai. Ae ui i lea, ia o lena ua saunoa mai lau Afioga ua uma ona outou talanoa ma… Ia, o le popolega lava latou, leaga e faigata le mea na fai e oo ai i luga i o, te i ua fai nisi faiga, ia tatou toe o foi lea i lalo. O le manumanuga i avanoa i te i ua le maua. Ia, o le tatou vaalele, ia ua tele foi manatu. Pau lava le tulaga foi lele e fai lava ma tulai mai, gau le vaalele, gau le vaalele. Ua fiu, ua le iloa le isi ituaiga faamatala. Ioe, e gau lava le vaalele ia, e mautinoa lava e gau. E leai se vaalele… Mo lo outou silafia, le Air New Zealand, le tausaga faaletupe lea na tea nei, le 2021/2022, toeitiiti lava $600 miliona le gau a le Air New Zealand, le gau. Tua atu, toeitiiti lava $300 miliona le gau a le Air New Zealand. A o outou faalogo atu o faapea ua fai mai o le a taofi le vaalele e le toe… leaga e gau le $600 miliona ae tulai mai le fia piliona pe a faatupe manuia ia e maua atu i Niu Sila. O le mea lena e toe afe ai faapea e i ai se manatu o Niu Sila po o isi foi malae vaalele. Fiti, $580 miliona le tupe le gau a le Fiji Airways, faatupe e le latou faigamalo ia tauave pea. Ua maea lou taimi lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ua tele lava faauilavea a le vaega lea lau Afioga. Ia, ae na ona faapena atu, aua le faapea ua gau, gau. Na o le $63 miliona le tatou tupe le aitalafu lea sa i ai. Ia e le o se aitalafu lena mea pe a fuafua i mea nei o airlines, le Qantas, le gau o le Qantas lea sa i ai i le la foi tausaga faaletupe, toeitiiti lava $1 piliona le gau, ae $9 piliona le faatupega o le aoga o le Qantas i mea na alu atu i totonu o Ausetalia talu ai le vaalele. O le mea lena, o manuia na o lea sa taumafai e tau atu, e le o le totogi o le pasese ma maua mai tupe i le airline, a o mea e aoga ai le vaalele, lau mai o tagata, lau atu oloa ma tulaga faapena. Na taua e se sui usufono mamalu o le IATA, faapea o le i ai i le IATA. Ia, e faamalamalama atu i lau Afioga, leai o tatou sa tatou IATA, tatou te member o le IATA. Ma e le mafai ona fai ni tatou poki pe a faapea tatou te le member o le IATA. Ia, ae paga lea, e le omai fua isi vaalele pei ona saunoa le sui usufono pe a faaletonu tupe a le isi vaalele e omai latou faatu, aua o la e foi e gau foi latou. E pei o lea na ou fai... A o lea sa i ai. Oo mai lea i le miliona... E i ai si mea lea e tatau ona faamanatu i le sui usufono, si mea e fia faamanino. Se i tulai mai lau Afioga i le O le Minisita. sui usufono lea a o tulai mai e Minisita o le Vaalele, ou te manatua le interview ina o le tamaloa i luga o le TV. O ana lafoga ia ia Samoa, ina ua aumai le vaa talu ai nei lea na toe faafoi. Samoa, o lea a uma le tausaga muamua maua le isi vaalele, a uma le tausaga lua, maua le isi vaalele, tausaga tolu, ua fuavaa. O fea o i ai ia upu? O ia lea na lafoa. Toe faamanatu atu, se aua le talaole, aua le fai ni mea e sese i luma o le Palemene e faafofoga i ai le atunuu. O ia lea na faia lafoga ia, masalo a toe sue i mea sa faatalanoa ai, e moni upu ia ou te fai atua. Ia a o lea la e finau ai ma le vaalele, a o lea o ia sa mafua ai le isi gau, gau, gau. Ia manuia le fono. Na ona faamanatu o upu a le Minisita sa i ai leaga o lea sa ou matauina lelei. Faafetai. Ia o le E le o fuavaa la, ae ua le iloa po o le a le mea lea ua i ai. O lenei foi mataupu ua asoa foi o tatou talanoaina i lenei Maota, ma ua uma foi ona fai le tala a le Malo. Ia, ou te ofo foi au ia te oe le sui usufono ua matua foi i le Palemene. Ia, o a ea toe… O lea ua uma ona taatia faamoemoega ma alafua faataatia a le tatou Malo mo lenei Nofoaiga. Ae taatia ia nei vaalele o le a alu ai le tatou taimi. Ua uma foi ona fai atu le tala muamua a le Nofoa. O le mea lea, ia ua maea lou taimi lau Afioga i le sui usufono mamalu, aua o mea lava nei sa e lauga muamua ai foi, o lea foi o le a e toe lauga ai foi. Ae faauma mai le saunoaga. O lea o le a faauma atu. Faafetai i le uso a Minisita le Afioga i le… E lelei lava le ta mataupu, a o lea foi o le a te i lava ua ta toe eseese. E sao o upu ia sa ou talanoa ai, o upu ia, e taunuu pe ana faapea e toe tulai mai le faigamalo lenei. O lau fuafuaga ia sa fai i ai. E pei la ona ou fai atu, e gau lava le vaalele, e gau. Ae aumai lava isi vaalele aua o le faiga lena o le mea lenei. Ou te lapatai atu i le sui usufono mamalu, ua pei lava ona ou fai atu ua maea lou taimi, o lea ou te tuutuuavanoa atu lava. O lea o le a faauma atu lau Afioga. Faleata, e i ai se mea, Nu.4, pe i ai se mea e te faauilavea i le lauga lea pe… Leai, ua tatau ona uma le lauga lea e taumafai atu, o lea ua ou vaai atu o le a ta le taimi, e le aoga ona le uma le lauga a Faleata i le Ua ou manatu foi i lenei taimi, ia, o lea ua Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou talosaga atu ma le ava tele, pe mafai ona faaopoopo se 2 minute a le sui usufono. E tele le tatou galuega lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea e tau faasoasoa atu tatou taimi. Ia o faiga faavae lava e tatalo ma faa… Ae malie ia, o lea ua faafetai lava mo le faatulai mai, o lea ua fai atu le tala a le Nofoa, ona e fai si tele o le tatou galuega lea e faasoa. Faafetai. Se i tulai mai le sui usufono mo Aiga i le Tai. E leai se agaga e fia faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono. Pau lava lea, leaga na fesiligia e le isi sui usufono ananafi se i faamatala le uiga o le asosi o vaalele ia. Ae na e saunoa loa e faagata le mataupu, ou le talatala faavaatiu loa. A o le saunoaga lea e agai mai e foliga mai e agai mai ia te au, ia malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tele lava le agaga e tau faamatala le mafuaaga e ala ai ona ou finau i le leai o se vaalele mo na o le taimi lenei. A ua matau atu, e foliga mai o lea foi ua toe laga, se o le alofa atu lava i lau Afioga, ae ua leva ona ou fia talia le manaoga o Satupaitea, ae ava tele i lau Afioga i le Nofoa. Faafetai. Malo lava faafetai le manatu mai. E manatu foi Satupaitea, ia faauma ia ia mea ua maea lou taimi. Faafetai. Ia, se e ala la ona umi le tatou Fono o le oso sese. O lea lava e fai atu le tala sao ia i le faamatalaga, ae ese le mea la e tau oso mai ai le Aiga i le Tai. E tele lava taimi, a mananao tatou te feiloai, ia ta feiloai i tua. Lau Afioga i le… Ona ou talanoa atu lea i le polokalame lea o le miliona faamolemole, o lea o le a uma atu lava i i ma uma atu ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe Ae se i ma talanoa ma le alii lea i tua. Ia, ua ou manatu ua lava ia taimi na tuuina atu ai le avanoa i lau Afioga. O le miliona, ia o lo o maua lou avanoa i tua e toe fesootai ai, e fesootai sao ai i o i le Ofisa o le Matagaluega o Tina. A o le avanoa i le Maota, ia e leai o lea ua faauma atu le avanoa. Faafetai tele i lau Afioga mo lou avanoa. Faafetai foi lou lava o lou onosai. Ia foai pea e le Atua lou soifua laulelei aua le faafoeina o le tatou Fono. Ia, o se upu mulimuli lea a Satupaitea, soifua ma ia manuia. Faafetai foi le lagolago mai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o le tatou galuega e tausoa faatasi ia maua pea le toamalie ma le filemu o le tatou Maota. Malo foi le lagolago mai. Ia, o le taimi lenei Faleata 4. Ia, le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aua le avanoa ua momoli mai e taumafai atu ai se sao o lenei itumalo aua foi le tatou Tala o le Tupe Faaopoopo ua i lumamea nei o le Maota. Ia ma ua tatou i ai faatasi ma lau Afioga i luma o le Atua i lenei taeao, ua uma foi ona e toto le niu i le va tuaoi ma le tatou Matai Sili i le lagi. Ia tau ia ina ia liuliu alo mai fofoga alofa o le tatou Atua manumalo, auina mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina i tatou aua lo tatou valaauliaina. O le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O paia o le tatou atunuu aua le tapuaiga i Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma o latou Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau aua oe Faleata ma lou fale na ato i ata le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia tulouna ia. Paia o le Maota o le Palemene o Samoa i lenei taeao, ia ou te faatulou atu aua le afifio o sui usufono mamalu uma o lenei Maota, ua tatou le faatasi ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia tatou tapuaia ia aua le apulu i tofaga ma le falaefu i siiga gasegase a le Taitai o le tatou Malo. Ia alofagia e le Atua, taulu taulu Lona finagalo, afuafu toe faafoisia lona soifua, taitai mai ma le manuia aua le tele o tatou galuega ua amata i lenei tausaga 2003. Paia faale-Malo aua le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana faapea foi ma le Masiofo, le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia. Afifio Taitai o le Faamasinoga aua le Afioga i le Faamasino Sili faapea foi le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afifio alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ia, sui o Malo mai fafo, faapea foi le afifio o Faauluuluga o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia, le aufaipisinisi ma tatou tautuaina o le tatou atunuu, ia malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae le i taumafai atu se sao o lenei itumalo, ia o lea ua faafofoga le Maota nei i saunoaga a nai ou uso nei. Ae o lea ua ou musumusu atu i ai, tatou tapuaia le tatou mataupu lea ua i le Faamasinoga. Afai e alofagia e le Atua ae manuia le tatou faamoemoe ua tatou tutoatasi, ia o lea e i ai nai vaega ia lea e omai ona faatoa saili loa lea po o ai le tatou taitai. Ae tatou tapuaia o tatou faiva ia manuia le tatou faamoemoe ua tuuina atu i le Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lava lea, e le toe tele se faamatalaga i le tatou vaalele. A o le sao o lenei itumalo i le mataupu lava lea, o lea ua aumai le finagalo o le tatou faigamalo. O lea foi ua i ai le finagalo o le faigamalo e le toe aumaia le vaalele. Ona manatu ai lea, ua matua lagolagoina e lenei itumalo, lafo pea i le faigamalo o le aso, the Government of the day is the boss. O le a le mea ua latou tofa i ai, ia o lena tatou te o i ai. O le mataupu muamua lena i le vaalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lava lea i le Ofisa lea o le PSC, Public Service Commission. Ua mautinoa o functions uma nei sa tagofia e le Ofisa o le Pulea Tagata Faigaluega a le Malo, ua uma ona faamatuu atu i tua. Ua devolve uma functions nei i le tofiga o le aufaigaluega i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Matagaluega taitasi uma a le tatou Malo. Seiavagana ua i ai se isi Act e toe suia ai, a o lou lena malamalama i ai. Seiavagana le tofiga o le Pule Sili ma le Pule Lagolago o lea e i aao o le PSC. A o le tuuina atu i tua o tofiga o le aufaigaluega a le Malo, pau le tulaga lea ua i ai i le PSC, o le monitory ina ma latou mataitu lelei faiga o lo o faafoe ai Matagaluega, le tofiaina o le aufaigaluega a le Malo ina ia atoatoa ma faatino lelei i taiala ua faamatuuina atu. Ae i ai la le itu lenei lau Afioga ua matauina, ua matauina le Ofisa lenei o le PSC mai le amataga i lona faavaeina, sa tutoatasi. Sa fai lava e le Public Service Commission filifiliga ma faaiuga mo Pule Sili o Matagaluega. Ae talu ai le Paeaiga lea na tea nei i le fia sefulu tausaga lea sa tulai mai ai le tatou faigamalo, ua involve le Kapeneta. Ua pei ua atagia mai ai, ua na o le faatino e le PSC o le process lea o le faasalalauina o le avanoa ma le faatalatalanoaga, ia ona ave lea o le recommendation. Ia lea ua tatou molimauina mea sa tutupu i Nofoaiga ua tuanai atu nei, e ese le tagata e recommend atu ae ese le tagata e tofi e le Kapeneta. O lena e tatou te iloa uma lava, o lea foi e afifio mai latou o e sa… E i ai lou manatu lau Afioga e tatau ona tutoatasi le Ofisa lea, e tatau ona toe faafoi le Ofisa lea ina ia manino ai ma aua ne i atagia ai le polokiki i totonu o le tofiga o le aufaigaluega a le Malo. I lou lava lea manatu lau Afioga pe a tusa ai ma le… Ia, aua e i ai le taimi i le Paeaiga lea na tea nei, na fai le soa Komiti, le taimi tonu lava lea na ou Komesina ai i le PSC. Na fai le Komiti e le Kapeneta ua amata ona latou faatalatalanoa avanoa o Pule Sili. Se i silasila i ai i le mea na oo i ai. Matou savalia le alii Palemia ma tatalo, lea na toe aveese ai le soa Komiti lena ae toe aumai i lalo i le PSC. O le manatu o lou ia sui usufono, e tatau ona tutoatasi le Ofisa lea, aemaise o le tofiaina o Pule Sili ma Pule Lagolago o Matagaluega a le Malo. Ia, tuu atu i tafatafa o le tatou faigamalo aua foi sa outou faatofalaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tulai atu, e manaia ia o le faalogologo i saunoaga. E fia fesili i le sui usufono e fia malamalama ai i lana saunoaga. O lea ua saunoa e faatutoatasi le PSC faapea foi faaiuga a Ofisa Sili ma Pule Lagolago. Po o lou finagalo aua le toe oo i le Kapeneta tofiga ia, aua ne i toe faia e le Kapeneta pe faamaonia mai e le Kapeneta, ae fai uma la i le PSC le process atoa lea pei ona e saunoa i ai, ia ma fai ma faaiuga o le tofiaina o CEO, ACEO. Po o lou finagalo tonu lea o lea e tau fia maua atu po o le sao lea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talosaga atu, aua le toe faalavelave se isi i lau lauga, tuu se i fai mai mulimuli. O lena e te silafia lelei lava Lauofo le agaga lea ua ou avatua. O lena tonu lava e te fai mai ai, ae e toe fesili foi? O le agaga lena o le faamoemoe o le sui Lau lenei, Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia e mafua tutoatasi le ona ou Ofisa lea. fesili, ou te fia malamalama, leaga e pei o le faiga lea o lea e faaauau i le taimi nei, lea e afio mai le Sui Palemia ma le Aiga Kapeneta, a o lea foi la ou te fia manino tonu i lona finagalo po o… Ou te le o fai atu e lelei pe leaga. Pau lava le mea lea ou te fia manino po o lona finagalo sao lea. Ia, Faafetai. o la ua tali mai, o le mea tonu lava lena e te talanoa atu ai o la e fai mai ai. Ia, faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te le toe tali atu i lau mataupu o lena e… Faaauau lau saunoaga o lena e sao lau saunoaga. O galuega ia faavaitaimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tele foi ina tele faafitauli ua tulai mai i le auina atu o tatou tagata ia i galuega faavaitaimi. Pau lava le concern lea e tau tilotilo atu i ai, o le treat ina o tatou tagata, the way e treat ai e konekarate ia e faafaigaluegaina o tatou tagata. E ese le o atu o tatou tagata e faafaigaluega, ae ese konekarate e fai i o. O lea e i ai tagata o lou itumalo lea sa o foi e molimauina uma. E tasi le fale e nonofo ai, $150 i le aso e tasi. O le tele, e fai lava e latou a latou meaai ma mea uma lava. E tatau ona silasila le tatou Malo i konekarate i le… Vaai, e le mafai e le vaega la e i o ona faafaigaluega tagata Niu Sila. E mumusu tagata e o e faigaluega, aua e alu lava le tagata ia e nofo i lona fale ma usu mai e faigaluega. A o le faaaogaina o tatou tagata, e le o lelei na vaai. O le fautuaga i le tatou Malo, silasila lelei i le faafaigaluegaina o tatou tagata lea, ia ma se i mataitu lelei tagata e tatau ona o. O lea o le a tele ina ina talia tagata nei e i ai o latou tomai e faigaluega ai i totonu o le tatou Malo. E tatau ona silasila lelei le tatou Malo i talosaga a i latou nei e fia malaga i galuega faavaitaimi. Lau Afioga ma le faaaloalo lava. Ia ona ou oo mai lea i le poloketi lea o le miliona. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ua avea foi ma suitulaga i le Afioga ia Leota Laki Sio e tusa ai foi ma le afifio atu o le tatou Malo ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga i le tatalaina foi o le Fono Faavae foi o le Maota o lenei itumalo i le Aso Toonai ua tuanai atu. A o le itu lea ou te fia tatalo atu ai i le Matagaluega, o le a ou le tautala lava i ni plan a isi itumalo, a o le 5 year plan lea a Faleata 4, ona i le faagasologa foi o lenei tausaga, ua i ai foi fautuaga ma tuualalo mai le afioaga e tusa foi o nisi mataupu ua faatulagaina e faaaoga i ai tupe nei. O lea la e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita, o lo o i ai se fetuunaiga o le a toe tuuina mai nisi o talosaga ina ia faataatiaese ai nisi o fuafuaga alualumamao o le poloketi lea a Faleata 4, ae faaofi i ai ni poloketi e ave i ai le faamuamua. E pei la o le matou faleaoga lea i Saina and Toamua Primary School. Ia ma nisi foi mataupu e fia talosagaina ai le Matagaluega, ina ne i oo atu foi le talosaga ae lelei o lea ua faaleo atu i le Maota lenei, o la e foi e faafofoga tapuai mai le Afioga i le Minisita e ou le poloketi i atunuu e mamao. Ia tatou talosia foi lana siiga gasegase ina ia toe taliu mai ma le manuia. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Tulafono lea. Ou te le toe tautala tele i ai lau Afioga, ua ou usitaia lau faatonuga. O le mataupu foi lea ua tuuina atu i le Faamasinoga. A o le Tulafono lea, the letter of the Law is in place. Lea ua taatia le Tulafono, ua aveesea le Tulafono lea, lou aia ou te alu ese ai ma lea taimi. But let's have a look at the spirit of the law. O le a le agaga na fai ai le Tulafono? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o atugaluga na o lenei sui usufono, leaga o lea ua molia ai au nei ma nai uso nei i le Faamasinoga, ae le o se Tulafono sa tatau ona... Ua solia ai le tatou Tulafono Faavae. O le tatou Tulafono Faavae, our Constitution is the Supreme Law of this nation. Lea ua aafia i i le Tulafono lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai o le auala lea ua faasino mai e le Atua e lotea ai le mataupu lea, God help us to do it. E tatau ona aveese le Tulafono lea. Lau Afioga i le Ia malie Fofoga o le Fono. Se i tulai mai le sui usufono o le Vaa o Fonoti po o i ai se mea o fia faalavelave i lau saunoaga. Ua se ligoligo le faafofoga a lau Afioga ma le Maota, e tusa foi o le saunoaga matagofie a le sui usufono mamalu o Faleata. Ia, o le ala o le tulai, leaga o lea ua faalogologo atu ua lamalama faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae i ai le talitonuga, o lea e fia maua e lau Afioga ma le Maota, aemaise foi le faafogafoga a le atunuu, po o ai o matou e taitai e faamanino vaega ia. A o lea la ua saunoa pe fetalai le Igoamatua, matou te faatalitali, e i ai le isi vaega lea. O lea la ou te fia fesili i le afioga i le sui usufono, o ai la le vaega lea? Ia ma le faaaloalo. Ia, Ia, e i ai foi le manatu i le le faafesili, ia talu ai o lo o se vaega o le lauga a le Igoamatua. Ia ae manatu foi, a tatou auiliilia foi lea vaega, ia manatua foi seiloga e toa-8 se vaega faatoa aloaia lea. O le mea lea, ia faaauau maia lau saunoaga Faleata 4. Ia, leai, a atu foi si ou uso nei, atonu aua o la e... Ae toatele le vaega lea pe a manuia le mea lea. Tatou mataitu pea le... Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena le agaga. O lau ia vaavaai i ai i le agaga na fai ai le Tulafono lea, it was meant to use the power of the law to stay in power. Pau lava lena o le agaga na fai ai le Tulafono lea, which reflect power hunger. O le agaga lena na fai ai le Tulafono lea. E le o se Tulafono sa tatau ona faia e le Maota lenei. This is contempt of Parliament. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sina mea e fia faamalamalama. Ia malie se i tulai mai le Taitai o le Itu, Sui Taitai o le Itu Agai, atonu o lea o le a maua atu ai se tala. Ia se i saunoa lau Afioga. E pei e tulai atu e faamanatu, aua o la e le o po se lilo i lau silafia lau Afioga, ona o lea e taoto i luma o le Faamasinoga le mataupu o la e sub judice. Ia pei o lea o le a agai i ai saunoaga e vailiili le Tulafono tonu lea, ae pei ua see ese foi ma le tatou Tala o le Tupe. A o saunoaga a le sui usufono e i ai le isi vaega, ia pei o la e saunoa i o ma faapea lona aao i le itu le la. Ia o le mea la lea, aua o latou ia e toatolu, na o le pau lava le la o le vaega o lenei itu, e leai ma nisi o lenei itu e toe o i ai. Malie ia le Igoamatua, ia e manatu foi le... Sina mea fia faamalamalama. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga. Ia o le itumalo lenei o Vaimauga e uso ma Faleata. Ia o lou tulai pei ua kiga ou taliga ona o lea itu ai. Ae o le agaga e popole ai le sui usufono lenei i le paia o lenei Maota, o lea ua saunoa le sui usufono mamalu i Tulafono ua pasia. Pau lava lena o lou popolega, o i inei sa fai ai a tatou Tulafono lea ua taatia, a o lea e toe saunoa ai pei ua aveese ai le agaga o se Tulafono ua pasia, e le tatau ona toe talanoaina ma toe... E pei o le agaga lena e fesoasoani atu ai lau Afioga, ae o le taitai ia Mauu lea e toatolu i le vaega lea e saunoa mai ai po o ai nisi vaega, o o i le vaega la lea e fai mai Mauu o la e i ai tagata o le a omai i le latou vaega. Ia, ua i ai foi le manatu o le Nofoa, ua... Ia, e faaeteete foi i le tulaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu e pei lava ona taua, ia, o lo o ua i le Faamasinoga lenei mataupu. E i ai foi le manatu, ia, e le mafai foi ona tatou soona oo tele i ai. O lea foi ua oo mai le fautuaga i le Faigamalo, ia o lea lava e faafogafoga atu le Sui Palemia ma le Kapeneta, ia, o lea ua manino lelei la lea tulaga ma le faamoemoe. Ia, ae vagana ua umi tele, aua o lea ua tatou oo i le taimi malolo, e toe umi tele le saunoaga po o... Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea sili lava lea, o lea ua agaga tonu lava foi lau faatonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ou te momoli atu le faafetai tele lava. Ia, nai ou uso a sui usufono, ia, aua tou te popole fua i lena mea ia tou te... O lea tatou te malamalama uma lava i le taimi na tatou i ai i le tatou vaega. Ioe, ae o le a ou le toe tautala i ai. E le iloa pe amata mai lava i o i le Sui Palemia tagata e omai i i pe a amata atu nei faasolo mai ai i i i le aualii lea. Ae ui o lea, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te fia pai atu i lou itumalo Faleata 4, le afifio o Ale ma Ulu ma oulua Aiga ma le Gafa o Aatoe ma le itulua o Satunumafono, lau Tofa i le Vaaulu na Falelima i ai Aiga e Toafa o Faleata. Ia e faapea foi lau Afioga Paletaoga, o le alo o le Tuitoga, alaalatai Lauaki ma Motuopuaa ma le Falesataalaua ma le tatou nuu o Saina. Ia lea ua uma ona fai le tatou faaleleiga, faafetai pe afai e leai se tatou palota, pe a faapea e te i ua taunuu le tatou taunuuga. Ia ae o lo o matua 1,000,000% lou talitonuga, malepe i i le Tulafono lea. Manuia tele le Fonousu a Samoa, faafetai. Ia, malo faafetai. Faafetai foi i lau Afioga i le igoamatua le lagolago mai i le Nofoa. Ia o le taumafai atu lava ia maua pea le toamalie ma le filemu o le tatou Maota, aemaise foi o le faafogafoga mai a le tatou atunuu. O le mea lea, malo faafetai. Ia, ua i ai le manatu o lea ua faalepa le sa folau o tuleiga ma saunoaga i lenei aso. lea ua tatou tau mai i le taunuuga o le tatou galuega sa faatulaga mo le aso. Ae o le a maua lava avanoa i luma e faaauau ai a tatou saunoaga i le tatou Tala Faatatau o Tupe Faaopoopo e pei ona lauliliuina nei. Ae faamalo le usufono i lenei aso. E momoli atu ai foi le faafetai mo tuleiga ma saunoaga o lenei aso, aemaise foi o le lagolagosua a le tatou Maota mo le taumafaiga o le tatou galuega. E i ai le lagona o le Fofoga Fetalai, e leai se mea o le a faanatinati ai le faagasologa o le tatou galuega. E fai o le tatou Maota nei, ae le o malolo foi le faigamalo i ana matafaioi aua atinae o lo o faagasolo mo le atunuu o lo o faatali mai. E lelei ona tatou sailiili malosi, ona manatu lea ua tatau ona fai se tatou malologa. Talosia i le alofa o le Atua le aso a taeao, ua momoli atu ai lo outou soifua ma le ola toe faaauau ai le tatou galuega. Faamalo le usufono, faafetai foi mo le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu i le sui usufono mo Aana Alofi Nu.1 se i saunia se tatou tatalo e faamaea ai le tatou galuega o lenei aso. Tatou tatalo. Le Atua e, ua maea galuega a taitai o lou atunuu. Faafetai i lau faasoa mo i matou i lenei aso. Ia alofagia le Palemia ma nisi o Minisita o lo o sii gasegase i atunuu i fafo. Faamagalo lau fanau. Ia i luga i ou taitai ma lou atunuu le manuia o oe le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Agaga Paia, le mafutaga faifaipea ma lou Agaga Paia, i lou Suafa Iesu. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. E, ka lelei loa le mea a fai se, lea ua maliu mai toeaiina ua lei loa po o fea a maua se tupe. Sema, aua te popole. Sa ou alu fai lau insure. Ae se i o taeao o le vaai po o mafai ona fai sau loan. Fea mea fai au loan e te le faigaluega? Na o le farm a si au tama la e fai lau insure. Mom, get for me! Se tuu mai tuu mai. Son, Oh mai. O le a ese tala? O lena sa ou faia le insure a le toeaina ae te le i sau. Nga ua uma ona meli atu ai pepa e release ai ia oe le insure a le toeaina. Se i ola taeao usu ai o le ofisa ma ave le pepa maliu. O lau insure e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua e tua i ai le fanau, le tinā po le tamā o le aiga. Ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. A le mafai loa sau tatou e o faamata. Na, ou te popole o lea e mafai fai le loan si auala. E le silou la se tama so. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa.